No tšau. Tore sind tagasi tervitada. Ma olen mingisse lolli harjumusse sattunud teie teietamisega. Just kui see oleks mingi väga ametlik seltskond, kes käib seda podcasti kuulamas, mida see ilmselgelt ei ole. Nii et tore on siin näha või noh, tore on loodetavasti sinul mind näha. Tahaksin ka teid näha, kuid selleks mul hetkel võimalust ei ole. Ma loodan, et sul läheb ime hästi. Just kõik, kas sa kuulad seda reedel, polen tänast kuskile peole minekuks valmis või pühapäeval, et Sunday Scariesid eemale peletada või nädala keskel, et leida midagigi toredat sellest nädalast ja ma võin sulle garanteerida, see episood on kindlasti midagi väga-väga toredat. Suured tänud Karjääri Stuudiole, kes on endiselt selle podcasti tehniline partner ja aitab meil kõik need episoodid teie iga nädal tuua, sest kui see oleks ainult up to me, siis seda iga nädal kindlasti ei juhtuks. Teeme kiire catch-up, kiirelt, enne kui ma lasen teid meie tänase ägeda külalisega episoodi kuulama. Võib-olla osate seda mu Instagrami storiedes ka näinud, aga me oleme ette valmistanud selle podcasti Halloweeni eri episoodi. Teie spookid lood, mis te saatsite, olid reaalselt nii head. Nii et see episood tuleb välja järgmisel nädalal, olge selleks, pange ma vaim valmis. Ma soovitan nagu päriselt minna all out ja preppida ennast selleks episoodiks, sest see oli väga-väga spooki. Ja tegelikult täna päeval, kui ma seda teile salvestan, me lähme shootima meie iga aastast Halloweeni fotoshooti. Ja üldse oleme veits nagu mõlgutanud mõtteid uue aasta osas, mida uuel aastal teha, nagu mitte ainult selle podcasti raames, vaid üleüldse kogu minu sisuga, nii et ma Patreonis räägin sellest esiteks pikemalt ja seal tuurin ka inimestelt ideid, aga tahtsin ka siin kiire meeldetuletuse teha, et kõik tagasi seda on oodatud. Ükskõik, kas see puudutab selle podcastiga jätkamist või sellega mitte jätkamist või mingi muu sisuga alustamist või teisi platforme, mis iganes. Võtan kõik teie tagasi side rõõmsalt vastu. Seni kauguni see on tore tagasi side. Okei, nali, te võite mulle konstruktiivsed kriitikat ka anda. Et nii palju siis sellest, aga täna tuleb meile külla Andreas Melts, ehk teise nimega I. Andreas, Iconic I. Andreas. Ja kuna tegu on nii palju elevust tekitava episoodiga nii minus ja ma ei kahtle, et ka teis, siis ma täna siin alguses teid oma päevakaaliste teemadega üldse ei tülita, sest ma usun, et te olete juba ise ka näinud, kuidas, ma ei tea, Hailey Bieber ja Selena Gomez ühe pildi peal poseerisid või kuidas villale küberrünnak tehti, see nädal ei ole põhjus nendest asjadest pikemalt rääkida. Kui nüüd keegi teist ei tea, kes on meie kõigi lemmik ikoon Ai Andreas, ehk Andreas Melts, siis ta on üks väga tore ja andekas 25-aastane noormees, kes fun fact õppis ka Rammis, Rokalmare koolis, kus ka mina käisin. Peale mida ta siis käis õppis Berliinis hiina keelt, ülihuvitav valik, mille kohta ma tahan ka kindlalt rohkem teada saada tänases episoodis. Ja siis kui ta kaitseväes oli, siis tal nagu hakkasid, ma ei tea, mingid loome mahlad tööle või ma ei ole päris täpselt kindel, mis seal juhtus, aga ta avastas enda jaoks TikToki ja sai seal tuntuks eelkõige enda nalja videotega, kus ta siis nagu parodeerib halba ingliskeelt rääkivaid eestlasi just kui erinevaid nagu karaktereid. See on reaalselt väga naljakas, paljud need väljandid me oleme, no paljud tema väljandid me oleme reaalselt nagu päris ellu üle võtnud, see on natukene nagu normaalsuse piiridest väljuv mingitel hetkedel, sest need lihtsalt hakkavad nii külge ja neist ei saa enam lahti. Ja lisaks naljavideotele jagab ta ka seal enda tervisliku elustiili, journeyt, ülitoredeid igapäevaseid remindereid, mis kuidagi alati nagu poevad mulle südamesse ja isegi laulukavereid. Nagu tänane meie külaline on reaalselt a man with many talents konkreetselt. Ja neile, kes võib-olla ei ole nii kursis Andrease tegemistega, ma soovitan enne selle episoodi kuulamist käia tema TikToki page'il ja vaadata ära tema see pind, kes ma olen TikTok, mis vastab hästi paljudele sellistele klassik küsimustele, mis te selle episoodi raames saatsite ka. Ehk neid vastused te leiate nagu kõige kergemini tema enda TikTokist, aga mingid huvitavamad küsimused, mis te saatsite, põimisin tänasesse episoodi ka. Nii et ilma pikem jututa, laseme Andreasel rääkida iseenda eest ja ma loodan, et teile meeldib. Sest ma tean, et mulle meeldis. See oli üks mu kõige lemmikumad episoodi, mis ma kunagi salvestanud olen. Okei, hello, I Andreas and today podcast. No tere, Andreas. Täna me teeme tõesti podcasti ja kui sa mõtled, mis on olnud minu vastus igale väljakutsele, mis elu on minuni toonud viimased, ma ei mäleta mitu kuud juba, siis see vastus on alati sama.
No problem. Ja ma lihtsalt tahan sulle öelda enne, kui me alustame, kui suur inspiratsioon sa oled minule ja Helenile ja Annale. Ja kuidas kui eelmine episood ma ei suutnud naärmis lõpetada, siis see episood tuleb see kindlasti väga palju keerulisem, aga me ei saaks olla rohkem elevil, et täna sind siin stuudios tervitada. Tere tulemast! Tere! Tere, Maria, aitäh kutsumast. Väga lahe on olla siin. Minul Annale Helenil on tõesti nagu, ja ma ütlen seda alati, kõik külalised on minu jaoks väga-väga erilised, aga see tänane episood, lisaks sellele, et see on ka juubeli episood, see on 50. Episood meil selle podcastiga, sellel on mingisugune eriline tunnetus. Sellepärast, et enamik nendest küsimustest, mis ma täna sult ka küsin, need on sellised küsimused, et ma tõepoolest olen istunud oma toos laua taga ja päriselt mõeldud nende peale. Ja need nagu on, mul on väga siiras huvi sinu vastu üldse, mis kõlab natuke naljakalt, aga saad aru, mis ma mõtlen, nii et ma olen väga elevil. Räägi, kuidas sul läinud on. Enne kui ma vastan sellele, siis on muidugi ka see oht, nii. Et 50. Episood, 50, keskea kriis, noh, võib ka tekkida mingi selline problemaatika väike. No vaata, sa oled 25, on ju? No, kas me pidime just ütlema seda, aga... just, enne salvestust läksime Elaniga, läksime croissanti ostma ja siis Helen ära nüüd solvu, ma exposin siin veits. Helen on mingi Andres on 25, on ju. Huvitav, kas tal on siis see quarter life crisis? Sest 25 aastat on ju veerand hea kriis, on ju. No jah. No me jõuame veel nende teemadeni. Kus juures päriselt, mul on reaalne eesmärk elada vähemalt 100 aastaseks. Ma ei tee nalja. Päriselt? Ma päriselt tahan elada. See on ju, Viktoria Villigul on sama eesmärk. Kuidas sina seda siis plaanid täita? No selles mõttes väga palju liikumist. Ah jah, sports. Sports, väga palju sports. kindlasti väga palju vitamiine. Mm-hmm. Marsimehe vitamiine. Lemmikud. C-vitamiine, D, no A, K. Kõik. Kõik. Kõik vitamiine, tihti korraga just. ja lihtsalt ja rahulolu. Enesega rahulolu. Kas sa oled karsklane ka või? Ei, mitte väga. No ma ei joo. mitte väga. Ei. Oota, kuidas ma nüüd ütlen seda? Ma vahepeal ikkagi sõpradega võtan väikse napsi või väikse õlle muidugi. Mm-hmm. Aga ei, ma ei ole selline, kes saab naudingut joomisest. Aga see, mis te sinna tassi panite, see on päris hea. Jah, eks? No miks ja. Ma seda küsin on see, et Viktoria Villik, kes on ainus teine inimene, kellelt ma olen kuulnud, et tema plaanib ka 100 aastaseks elada, tema on just sel põhjusel karsklane. Või no mitte ainult sellel põhjusel, aga tema on see suur osa on see, et alkoholi ta ei tarbi, et see pidavad sinna 100 aastaseni välja viima. Aga no kui mõõdukalt, siis on vast hästi sellega. Ma arvan ka. on sul tänane Moving My Body Challenge juba tehtud ka või? Sports? Ei ole. Ei ole? Ei. Nii, ma, jooksed koju siit või kuidas? Ma mõtlesin, et ma lähen tõuksiga, aga ma võtan tõuksi selga tavaliselt ja kõnnin. Lisaraskus. Just. No pain, no gain. No pain, no gain. Aga sellega on see, et ei, täna ei olnud seda moving body challenge'it, jätsin vahele. Eile tegin, täna väike paus, homme jälle on ju. Et see käib niimoodi rahulikult nii-öelda üle päeviti mõnikord. No, et säiliks rahulolu ikkagi. Just. No, sa andsid hiljuti Õhtulehele on ju ühe toreda interviu, mis oli, noh, kui ma tegin researchi su kohta, nagu me igakülalisega teeme, see oli kohe esimene asi, mis mul seal ette tuli. Ja no, see algas sellise nagu lavastatud naljaka stseeniga. Kuidas üldse see kogu see filmimise kogemus oli? Sellepärast, et noh, ma kujutan ette, et see on ka kõik nagu uus sinu jaoks. Mis on muljed sellest interviust? Amazing. amazing. See oli väga, väga lahe kogemus. Nagu ma enne, eks ole, ka mainisin seda, et seal oli nii videointerviu kui ka photoshoot. Mm-hmm. Ja minu jaoks oli photoshoot sada korda õudsem kui see interviu. Ja mulle väga meeldis. Tõesti meeldis, sest noh, minu olemus ongi selline naljatlev. Naljatlev, ja mulle meeldib, eks, noh, nagu ma seal ka mainisin, mulle meeldib tähelepanu, mulle meeldib esineda ja minu jaoks, noh, see oli lihtsalt teine inimene, kes mu vastas oli, ilmselgelt oli närv sees, on ju, sest et tegu oli Õhtulehega, mainstream meedia, mis iganes, kõik jutud, värgid, särgid, noh, peamiselt särgid. aga selles mõttes see tunne läks päris ruttu üle, noh, et sa hakkad rääkima ja siis... Raadi juba flows. Ja täpselt, see kaob ära mingi hetk, on ju. Aga see nagu... kaamerata ja kogu selle nagu toimetuse ees selle sketchifilme, mine polnud pingeline, sest kas sa mitte ei kukkunud seal full on kõhul ja see tundus nagu nii hirmus asi, mida kuidagi kõige eest teha või see ei pakkunud pinget? Ma ei tea, kas see praegu pakub pinget. Natuke pakkus tegelikult küll. ei, ma usun. Me tegime
meil alguses mõte oli teha seda täitsa lihtsalt tavalise sisse tulemise. Noh, et ma tulengi uksest sisse ja istun maha. Ja siis mul tuli äkki mõte, et seal on üks juhe. Ja siis see kaameramees hakkas seda juhet just ära võtma. Ja siis ma olin otutud, et aga Rauno, et ära võta seda ära. Nii. Ma ei tea, kas ta nimi oli Rauno tegelikult, aga. Ja siis ta pani selle tagasi. Ja siis ma tulin uksest sisse ja käisin kena. Meelega muidugi. Ja ma just mõtsin, et sa nagu juhatsid seda sisse nii nagu sul oleks nagu spontaanselt filmimise ajal see mõte tund, et kui hea nagu šokk see veel oleks neile kõigile olnud. See oleks olnud päris. Et sa ei oleks kedagi hoiatanud ja sa oleks full kõhuli kukkud, see oleks nagu hea. Aga see reaktsioon, mis selle ajakirjanikult tuli, kui ma kukkusin, oli umbes tegelikult sama väärne, nagu ta ei oleks teadnud seda. Et noh, kui keegi ikka sükses viisakas stuudios käib niimoodi põmaki vastu maad, on ju. Full on face plant, jah. Siis see on ikkagi midagi uut. No ühesõnaga, et oli tore ja oli äge ja midagi nagu liiga kaela murdvat ei olnud. Kuidas üldse kogu see nagu avalik tähelepanu siin on tundma pannud? Ma tean, et see võib olla natuke nagu selline nõme küsimus, aga minu mõelest on täpselt olukord, kus nagu keegi ei tea, mida sa täpselt tegema pead sellises olukorras, kui järsku tahetakse suga igast lugusid teha ja siis sa oled kuskil õhtul hea fotoshootil järsku. Jaa, no ma pean mainima muidugi, et ma maksin neile meeletult suure summa et sinna saada. See sõel on ikkagi väga tihe. Raha on ikkagi cash is king. Cash is king. Ei, absoluutselt mitte. Mul meelib, kuidas sul nagu sellest naljast välja tulekuks on alati selline nagu ei, nagu selline väike switch käib ära vaata. Seda on üli huvitav päris elus jälgida, aga eriti olles seda ainult nagu TikTokis näinud. Jaa, see on väga põnev. See on, sest videos sa näedki ainult ühte osa, on ju. Ja seda saad ette valmistada, editida, mis kõik, aga päris elus sa näed seda sellest paljast Andrest. No selles mõttes. Ma ei tea, kas... See läheb, muidu see on peresaade või kuidas sellega on? Ei, meil ei ole reitingud siin. Kõik on kõik loodatud kuulema, aga ühtegi piirangut me endale ette ei pane. Okei. No väga hea. Kiiruspiirangut just. Ja, just kui seda just ei ole, siis on hea. Avalik tähelepanu või sõike avaliku sees olemine on ju. No ma mainisin, et mulle tähelepanu meeldib. Ma olen alati meeldinud. Kooli ajal esinesin palju. Ma tuleb meelde, koolis, see oligi Rokkalmaare koolis, siis kuskil mingi, ma ei tea, mis klassi võis olla, neljas, viies. Tegin klassivennaga klassiõhtul sellist koolgeiti reklaami. Ja siis me seisime klassi ees ja no meil seda pastat ei olnud, aga me mängisime, et meil on mingi pasta ja temal olid hambad mustad. Ja no, see kõlab üpris no, lambiselt igavalt, kui ma seda räägin, aga meil oli nii naljakas. Ei, no klassiõhtu ikkagi ma kujutan ette, et see võis nagu üli tore olla. No üldse see, et sa oled rammikas, on ka minu mõelest nii tore. Me jõuame sellest veel pikemalt rääkida ka. Ja tänase episoodi raames ma lasin ka oma kuulajatel sinu käest küsimusi küsida ja ma põimisin, et siia oma küsimustega kokku. Räägi, kust sa üldse või kuidas sa enda nende naljade ja videote jaoks inspiratsiooni leiad? Kas sul nagu on see, oled üks nendest inimestest, hakkad magama ja ma vahetult enne und turgatab mingi mõte pähe või palju sa nagu istud laua taga ja kened ka reaast need ideid välja? Hiljuti käis mul Alex Aus, shoutout, Koka showst käis külas ja lihtsalt, et võits nagu juttu ajada, filmida paar videot. Ja siis temaga ma kogesin seda, et kui koos kellegagi oled mingi teise sisuloojaga, siis tekib nii palju rohkem häid ideid ja nii palju kiiremini. Sest et üksinda alles, noh, eriti viimasel ajal mul ongi tekinud mingi selline kreatiivne mõõn natuke. Ja näiteks, kui ta külla tuli, siis meil oli mingi täiesti suvaline olukord, kus mina võtsin selle, ma ei tea, kuidas seda kutsutakse, see sõike layer kast või? Kus tuli see... Leierkast. No sõike väike, mis mängis seda oh kuuse puu laulu on ju. Ma ei teanudki, et meil see olemas on, akna laua peal oli, võtsin kätte ja siis tema lihtsalt lambist küsis, et tohu nagu naljan on ju, tohu Andres, kas see mängib ise ka või? No ilmselgelt ei mängi on ju, selles see nali oligi. Ja siis ma ütlesin, et ei mängi või ütlesin just, et mängib küll ja siis tegin mingit nalja ja siis tuli kohe aru saama, et okei, see läheb videosse nüüd. Et sellise nagu actioni käigus tekivad minu arvates kõige paremad mõtted. Ja noh, lõppkokkutes pole vahet, kas see video nüüd saab, eks ole 50 000, 100 000 või 3000 vaatamist, aga lihtsalt see nagu nauding sellisest videost ja sellest protsessist on lihtsalt imeline minu jaoks. Aga üks asi, mida ma tahan kindlasti parandada enda puhul on see brainstorming session, mida mul ei ole praegu lihtsalt. Ma alguses, kui ma seda tegema hakkasin, erinevaid need karaktereid on ju, siis nad tulid, no päris ausalt, nagu mõhtulees kõtsin kuskilt kosmosest.
No ma ei tea, no elust enesest ilmselgelt on ju, olles käinud igal pool kohanud inimesi. Aga ma arvan, et seda me peaks natukene mingis üks uue approachi võtma. Mm-hmm. Et ma istungi maha, võtan mingi pool tundi tund ja kirjutan lihtsalt tuimalt ideid üles. On ju. Mm-hmm. Ja noh, siis tuleb muidugi see praktiline osa, et tuleb filmima ka hakata. On ju. Sellega on ka mõnikord raskusi. See peab see õige nagu tuju peab olema või õige vibe. Mul on hea meel, et sa sellest brainstormimisest niimoodi eraldi rääksid, sest see on näiteks üks asi, mida ma olen ise ka leidnud nagu kõige selliseks kuidagi suuremaks proovikiviks. Et no, ilmselt, et meil on kõigil nagu loome inimestel neid faase, kus sul neid ideid tulebki lihtsalt ja turgatab kuskilt vähe, aga eriti kui sa noh, üritad ise mingit enam-vähem graafikut hoida või nagu enam-vähem mingi tihedusega postitada, siis paraku nagu tuleb üks hetk, kus sul ei ole seda mingit ideed ja siis see maha istumine ja mõtlemine on minu jaoks ka alati kõige keerulisem. Aga ma võin öelda, et kui seda hakata harjutama, see läheb palju kergemaks, su aju harjub nagu ideede välja genereerimisega niimoodi nipsust. Ja fakt on ka see, et üks põhjus, miks ma nii-öelda mingisuguse jälgijaskonna olen juba ehitanud TikTokis siis. Mitte mingisuguse, väga suure ja tundub ka, et väga armastava jälgijaskonna. Jaa, on see, et ma lihtsalt postitasin nii tuhim, nagu nii palju. Mm-hmm. No nii fucking palju alguses, et mu enda õde ütles, et palun lõpeta ära. Et oh. Selles mõttes, et ta teile, kui sa kuulad, siis nagu full respect, ma oleks ise samamoodi reageerinud ilmselt, sest noh, inimesed, noh, kasarutud mõde, lihtsalt nägid mind kogu aeg. Ja noh, ma kogu aeg olin seal For You page'il. See on ju hea. No, eks ole, mõne jaoks on see hea, mõne jaoks käib pinda, aga see pinda käimine ongi, eks ole, selle protsessi algus. Mm-hmm. Et sa lihtsalt oled pildis, noh, sa tead seda ise väga hästi, nüüd, ja sa oled pildis. Ja noh, sisu peab muidugi hea ka olema. Kui see sisu on halb, siis noh, see pildis olemine... Siis ei ole pildis ka. No, see on selline karu teine ilmselt endale, eks ole, pikas perspektiivis. Aga jah, et see selline järjepidevus alguses oli kindlasti üks põhjus, miks ma ka noh, praegu olen, kus ma olen. No see on üli hea nagu reaalne nipp üks kõik, kas sa ei ole tegelikult TikTokis, kas sa üritad YouTube'is sisu teha, kas sa üritad ma ei tea, oma podcasti teha, minu mõttes järjepidevus on nagu üks kõige olulisemaid asju. Plus selle käigus sa jõud aga tegelikult avastad, mis sul tuleb hästi välja, mis inimestele meeldib, mida sulle endale meeldib teha ja kõike muud sellist. Kas TikTok ja sotsiaalmeedia üle üldiselt on nüüd osa ka sinu sissetulekust? See oli üks konkreetne kuulaja küsimus ka. Jah ja ei. Selles mõttes, jah, selles mõttes, et ma sain päriselt septembrikuus 100 eurot wow. ühest sellisest ühe video eest. Mm-hmm. See oli minu jaoks esimene reaalne raha video tegemisest. Mm-hmm. Ja, aga noh, ei siis selles mõttes, et ilmselt paljud arvavad, et kui sina või mina oleme mingid kuulsused või noh, pildis, eks ole, et siis raha hakkab nagu iseenesest voolama. Ja tuleb kuskilt kosmoosest. On ju, et kohe on Bentleyd nii-öelda ukse taga ja eks ole, käid kuskil ratsa trennis ja niit veel golfi mängimas, on ju, et noh, see ilmselgelt ei ole reaalsus, mis on ka täiesti aru saadav ja nagu noh, see ongi pikem protsess minu jaoks. Kui keeruline üldse see nagu sotsiaalmeedia ärilise maailma navigeerimine on olnud, sest ma tean, me oleme suga sellest ka nagu chatinud ja noh, kuulajatele Andres kirjutas mulle üks, et kumbes lihtsalt, et aru saada, et kuidas nagu need koostööd enam-vähem on ju toimivad, siis ma olin mingi, et sa pöördusid justkui üksel toonil nagu, et ja ma saan aru, ma olengi palju koostööd teinud, aga ma leidsin ennast olukorrast, kus ma mõtlesin, et kuidas ma nüüd ütlen sulle, et keegi täpselt ei tea, nagu kõik panevad puusalt ja see on osaliselt sükke veits nagu taguotsa tunde pealt tegemine põhimõtteliselt. Sükke? Enam-vähem. Okei, ma proovin seda siis. Jaa, see ongi, hea point on see, ma kuskilt kuulsin või lugesin, on see, et ilmselgelt on mingi standard või mingi keskmine hind, mida küsitakse turul, on ju. Mm-hmm. Et ütleme, Eestis on mingid TikTokerid, või ütleme, sisuloojad, kes on TikTokis, kes küsivad mingi teenuse eest mingit summat. Mm-hmm. Aga see ei kohusta tegelikult mind absoluutselt küsima seda keskmist hinda. Mm-hmm. Sest et mina, ja ma ei räägi praegu endast, aga ma siis mõtlen, et mingis olukorras, kui ma tunnen, et ma olen rohkem väärt enda mingi skillsetiga näiteks, on ju, kui see keskmine või see, mis ma olen kuulnud, et küsitakse, siis ma võin teda vabalt küsida. Ja absoluutselt. Et, no, siis on selle teise osapoole nii-öelda vastus, kas jah või ei, sealt võib edasi arutada. Mm-hmm. Aga minu jaoks on see väga raske ja arendav protsess,
Sest et noh, nagu ma sulle ka kirjutasin ja seal voice messageites nutsin, okei, okay, ma olen meeles, ma olen nutnud. Aga lihtsalt küsisin ausalt, et noh, et mida fucki ma teen, on ju. Et kuidas see käib, et kuidas see rattaga sõitline käib, on, et ma ei ole seda kunagi õppinud. Sest et ma tunnen, mul ei ole ka sellist kuidagi geenidega kaasa antud sellist mingit ärivaistu, on ju. Mm-hmm. Või sellist ka meeletud sellist alfa meil, mingi, et joo, ma olen siin ja ma teen ära, on ju. Mm-hmm. Sellist karakterit minus ei ole. Ja siis selles kogu kompotis ongi nagu natuke raske mõnikord kehtestada ennast. Yeah. Või põhjendada, kas või et minu näiteks teenus maksab nüüd siin mingi 400 eurot. Mm-hmm. Et noh, who the fuck are you, et sa seda ütled. Näiteks on see esimene mingi hirm, on ju, mis mm-hmm. sealt ma arvan, et võid tulla. Tihti ei tule, mõnikord tuleb. No see ongi täpselt selline täielik wild west. No eriti minu mõelest sisu loete puhul nagu on ka see olukord, et sa ei pane hinda nagu mingile, ma ei tea, oma tootele või teenusele, vaid sa sisuliselt pead endast küsima, kui palju olen nagu mina väärt. Ja see on nagu, okei, okay, kui sul on juba see mingi nagu, ma ei tea, summa välja mõeldud on ju, selle nagu noh, edasiandmine või presenteerimine on isegi minu mõelest see nagu teisejärgulisem osa, aga see, et sa korraks 9 sekundiks pead nagu ise endaga olema, et okei, okay, et kas ma nüüd suudan öelda, et jaa, võt mina oma mingi TikTokiga olen väärt nii palju mingit raha, et see nagu on natukene, okei, okay, mis on mingi hea viisakas sõna, natukene nagu keerab su ajud nagu peale, ütleme nii. Et, meil ikkagi on peresaade. Et, no, ei, mul lihtsalt oli väga kole sõna selle jaoks, aga ta on igal juhul, ta on nagu paras väljakutse ja ma ei ole nagu ammu rääkinud kellegagi, kes oleks selles maailmas ühelt poolt nagu uus, aga teiselt poolt ka nagu selle tahtega, et aga ma võibolla olengi huvitatud koostööde tegemisest üksest asjast, et see oli nagu, mul oli ka nagu huvitav korra mõelda, et okei, aga mis loogikatega mõeldse teema oma asju või ma olin ka annal, et okei, kuule, et aga nagu palju sa, kuidas sa oskad tegelikult küsida on ja kogu kõikse keskmise turu teemad, sellest ma võiksin veel pikalt suga eraldi rääkida. Sa korra mainisid, et ma olen uus, on ju. Mm-hmm. Ma tahaks korra küsida, võibolla sa tead seda täpselt vastust, aga ma korra küsin, et kui kaua sa arvad, et mina olen teinud TikToki? No eile ma scrollisin kõige alla, aga ma ei vaadanud, millal see oli. Aga mis sa arvad, mis su sisetunne ütleb? Oota, ma üritan mõelda. Ma võtan korra actually hetke, et mõelda. Kohvi kohus. Mm-hmm. Kas teil on mingi pakkumine või? Ma ei. Oota, praegu on meil on ju sügis 2022. Äkki. See on suht hea pakkumine. Ma pakun ka selle. 4. 4 kuud. Ah, 4 kuud, ma mõtlesin 4 aastat. Ma olin mingi, mida? Kus sa oled olnud? 4 kuud. 4 kuud. Ehk siis põhimõtteliselt nüüd suvel. Ma tulin kaitseväest välja ja esimesel päeval ma tegin, okei, okay, selles mõttes te leiate videoid, mis on varasemast ajast, mm-hmm. aga minu jaoks see algus oli siis 10. juuni, kus ma, sest et kaitseväes olles, ma mäletan seda hetke aga hästi, see oli umbes nädal või kaks enne kaitseväe lõppu, ma ütlesin ühele tuakaaslasele, et joo, ma hakkan vist TikToki tegema. Ja siis tema reaktsioon oli, pff, Andreas, seal on mingid ainult väiksed tüdrukud, kes tantsivad. Ja siis ma ütlesin, no vaata, et eks TikTok näitab sulle seda, mis sa näha tahad, on ju. Et see algoritm on selles mõttes tark. Ja siis ma muidugi natuke kahtlesin korra, aga siis, kui ma välja tulin, hakkasingi tegema ja siis sealt see läks. Vau, wow, aga nii lühike aeg ikkagi. Ja et ma lihtsalt sellepärast küsin ka, et mul tuli see küsimus ka ette seal koolis käies. Mm-hmm. Ja seal samamoodi noored pakkusid küll aasta, 2, 3, 4, noh, igasugused numbrid pakuti. Et see on ka minu jaoks väga huvitav küsimus alati, sest et nagu sotsiaalmeedias, noh, et see postitamiste tihedus tekitab seda illusiooni, et see inimene on juba nii kaua siin olnud, sest see on jaa. Mingi üli suur osa selle jälgija elust. Jaa, ei nagu ma eile scrollisin alla ka, siis ma küll ei ütleks, et see tundus nagu 4 kuu materjal, et seda on ikkagi nagu üli palju 4 kuu kohta ja minu mõelest see nii lahe, kuidas nagu TikToki platform on, noh, kindlasti nagu sellel on ka suur roll olnud, et 4 kuuga on võimalik üldse nagu nii paljud inimesteni jõuda, et no YouTubeis sul on ikka tavaliselt, ma ei tea, miinimum 4-5 aastat vöö all ja seal on nagu hästi tavaline see, et sa oled üli pikalt teid ja keegi ei näinud ja siis mingi üks video nagu kuidagi läks viraliks või kuidas iganes, aga see on üli lahe. TikTok ja nagu selliseid asju võimaldab.
Tuleme sotsiaalmeedia teemade juurde hiljem korraks tagasi ka, kuna sa puudutasid kooli ja mul oli nii suur kiusatus kohe siis su käest selle kohta küsida, aga kes siis kuulajatest ei tea, siis mina, Andres, mõlemad käsime Rocalmare koolis. Ja mitmes lend sa olid? Tead sa peast? Ma ei tea, sest ma läksin pärast 9. Läksid 9. Just, läksin okay. Teise kooli. Mm-hmm. No igal juhul... Rammikad oleme mõlemad. Minu mõelest alati inimesed, kes on korrakeid Rocalmare koolis, nad nagu, neil on juba see, sa lihtsalt sa oled korra rammikas, sa jääd igavesti selleks. Mis sinu, või räägikõmalt üldse sellest, milline õpilane sa koolis olid, kui sa olidki, ma ei tea, põhikoolis? Ma olen nii huvitatud. Nohik. Olid, jah, ma arvasin, see oli mu pakkumine. Väga, miks? Ma ei tea, ka päriselt. ei, väga chill. Jaa, ma olin selles mõttes nohik, et ma õppisin, no ma olin nii-öelda täiesti viieline. Mm-hmm. Ja ma naljakas on, mul tuleb praegu meelda see, et mul oli üks klassivend Kristo, shout out Kristo, kui sa kuulad seda, kellel oli hästi ilus käekiri ja minul oli ilus käekiri ja kas sa kujutad ette, meil oli selline unofficial ilusa käekirja võistlus klassis ja meie kahe poisina olime esimene ja teine. Wow. Nüüd ilmselgelt, vaata, kui ma mingit lugu räägin, mis on nii kaua aega tagasi, siis ma võin, see võis olla ka niimoodi, et me lihtsalt kahekesi otsustasime. Teil on kõik ilusam. Meil on võistlus ja meil on kõik ilusam. Aga kuskilt nagu pea tagaosast tuleb see mälestus küll, et me saime päriselt ka õpetajatelt ja teistelt õpilastelt kiita, et wow. Ei, no, sest meil oli ka selline võistlus. Meil oli, mina mäletan väga selgelt, algklassides sa kirjutud harilikuga aina. Ja selleks, et sa saaksid upgradeida Tintenvenile, või mis selle nimi on? Tintenpennile, et sa saaksid tinteka ühe sõnaga. Õpetaja jälgis mingil ajal kõikide käekirju ja siis kõige ilusamalt said esimesena sealt nagu tuli ka meil pingerida välja, nii et see on täiesti valid nagu mälestus sul. Meil oli samamoodi, mina esimese ringiga ei saanud, nii et ma olen väga kade, et sa seal topis olid. Mis sulle rammist üldse kõige rohkem nagu meelde või südamesse jäi või mis sulle seal kõige rohkem meeldis sulle seal üldse? Jah, täiesti meeldis. Nii. Ja... Mul oli meeletult tore klassijuhataja. Kes su klassijuhataja oli? Airi Neem. Ei ole. Sul ka või? Su klassijuhataja oli Airi Neem, yeah. Minu oma ka. Ja ta on, mu, nagu, ta on reaalselt, ei, ma reaalselt lähen mingi fuller emotsionaalseks. Ma olen rääkinud sellest nii palju, kuidas Airi reaalselt nagu formis selle, kes ma olen inimesena. Ta oli maailmakiga parem klassijuhataja. Ta oli meil 6. klassini. Ja kui ta pidi ära minema, kõik nutsid. See oli nagu ta, oh my god, mis moment praegu. Airi, no võtta mõnel inimesel on selline aura või ka selline, noh, ilmselgelt ka reaalselt mingid käitumisviisid, kuidas ta inimesi õpetab, ellu, aitab, eks ole. Noh, mentordab tegelikult on ju õpetajana, klassijuhatajana. Ja mina ei saanud sellest tegelikult aru tolletel, kui ma seal olin. Noh, lapsena sa tihti ei mõtlegi selle peale. Ja, ja just nende põhikooli lõpupoole. Ja eriti ka võibolla gümnaasiumis ja ülikoolis pärast ka mõeldes selle peale tagasi, ma sain aru, et wow, see oli see niivõrd kriitiline aeg mõelus, mis õnnestus tänu temale nii hästi. Ma ei mul külma värinad praegu, sest meil oli täpselt see sama kogemus. Meil küll mingi ports inimesi jäi nagu esimesest 12. klassini samaks ja 12. klassi lõpus see ikkagi juba teadvustad nagu palju rohkem. Ma mäletan, ta andis meile 12. seda nagu viimast tundi, mis sa saad nagu, nagu ongi viimane tund nagu abiturientid, lihtsalt valid ühe õpetaja, kes viib läbi ühe viimase 45 minutit ja siis me tegime seal Airiga. Ja kuna see oli korona aeg, siis me tegime, või kas oli korona aeg? No sõnaga, me pidime seda Zoomis tegema, millest oli nagu ülikahju, aga kõik lihtsalt istusid selle Zoomis, silmad paistes lihtsalt ulgusid, sest see nagu mälestus, mis temaga kaasas käib selle ajaga, see on nagu nii eriline, nii sügaval ka, et seda ma isegi nagu pikalt ei teadvustanud seda ise ja ma oleme pereringis nii palju rääkinud sellest, kuidas Airi oli reaalist nagu, ja nii ka nagu kõik mu teised klassijuhatajad, ma nüüd ei taha, et jääks mulle nagu meie teised klassijuhatajad ei olnud nii erilised, lihtsalt Airil on mingisugune selline
eriline tunnetus juures, vau, wow, issan, ma üritan nagu nüüd nagu selles mõttes mitte nagu sinna ühte teemasse sisse jääda, aga seda on nagu nii haige kuulda. Räägime nüüd sotsiaalmeedias edasi. Ja, jätkame nende lemmikute TikToki trendidega, aga räägi, mis sul, no ma lemmik õpetajat ei pea siis küsima, sest ma öeldan, et Airi oligi ju nagu kõikide kõige lemmikum, aga mis sul lemmik õppaine oli, olid sa reaal, humanitaar? Ootud, ma tahan pakkuda. Nii. Ma arvan, et sa olid humanitaar. Sa olid ju keeled, probably. Ma arvan küll. Tead, ma ei mäleta. Ma ei mäleta. See on jälle igav vastus on, aga ma päriselt ka ei mäleta, et mul oleks mingi lemmik aine olnud. Tegelikult kus juures kehaline kasvatus, ma arvan. Sest see oli päriselt see tund, kui ma tahtsin kogu aeg minna. Mul on vahet, kas see oli ujumine, see oli jooksmine, suusatamine. Nii paljud vihkasid suusatamist arve. Ja. Ma nautisin nii meeletult. Ja ma arvan, et see oli tegelikult tund. Ja seal oli ka see, et õpetajad olid hästi muhedad tihti. Oli Jaak Uudmäen, siis teile. Oli Jaak Uudmäen. Jaak Uudmäen oli parim. Me mängisime armastuse kulli temaga. Ma ei tea, kas te mängisid aga. Me mängisime nii, et nagu poisitürkud pidid paaris olema, mis oli armastuse kull. Okay. Kõik vihkasid, aga tegelikult armastasid seda. Et see oli see, ma arvan. Aga ei, muidu ma olin ikkagi pigem humanitaar, absoluutselt. Et, no nagu ma ütlesin, kõikides ainetes läks mul hästi. Aga noh, ma ei nautinud mingit loodusõpetust või matat nii palju, kui ma nautisin näiteks eesti keelt. No sa käisid hiljuti väiksel Rokkalmaare kooli taaskülastusel külalis, noh koolis vist öelda loengut, külalis tundi andmas. Kuidas see oli või mis tundeid see sinust tekitas? Sest ma mäletan kuuletele taustalooks nii hästi seda ühte päeva, kus ma olin kodus ja toimetasin millegi kalali, siis järsku mu õde Laura kirjutab mulle, et Maria, sa ei kujuta ette, kes koolis on. Ja siis Laura saadab puhvetis tehtud pildi, kuidas sa oled seal puhvet ees ja lihtsalt parv inimesi on siin rääst ümber piiranud. Nii et nagu, kuidas see kogu kogemus läks, mis tunded tekisid? See on nagu see, vaata, kus sul on köögi laua peal on selline mädand banaan ja siis nii-öelda need fruit flies, ümber, lihtsalt tavalised kärbsed kogunevad sinna peale, eks ole, küla koosolekud pidama. Jah, ma just võrdlesin ennast mädand banaaniga. Väga värvikas võrdlus. Aga see oli, millegi pärast mulle meeldib viimasel ajal kasutada välja, et crazy crazy. Crazy crazy, ega see tundus crazy crazy. See oli crazy crazy. It really was crazy crazy. Sellepärast, et ma olin varem, noh, tänaval ikka saanud mingid hõikeid, eks ole. Et wow, tšau Andreas, ülemiste keskuses on ju mingi, oi Andreas. Ja ma teatsin, et noored, tänaval tihti poisid tunnevad mind ära. Ja aga kooli minnes, kuna ma ei olnud seal varem selles mõttes, noh, pärast seda TikToki tegemist käinud, on ju, polnud absoluutselt õrna aimugi, mis mind seal ees ootab. Minu peas oli see, et selge, mind sõber kutsus, eks ole, sellele klassile esinema, ma lähen sinna, söön oma lõuna ära ja siis lähen sinna klassi, teen oma selle keike ära ja lähen minema, on ju. Ja siis ma istun seal buffetis ja siis tulevad, eks ole, vaata, see on Andres, mingi on. Keegi julgen tähedale tulla, ma söön oma seda kartulit seal ja siis tuleb üks noor poiss. Ma ei tea, mis ta võis olla, äkki mingi neljas-viies klass. Tuleb nagu lähedale, ma ei tea, kas ta küsis pilti või ta lihtsalt ütles mingi, joo, ja Andreas. Ja siis ma olen mingi tšau. Ja siis vallandus mingi laviin. Et see oli nagu see roheline tuli kõigile. Okei, võib. Ja kartulid ja sõna käid lõpuni söömata. Siis oli huvitav hetk. Ma sõin, siis ma ütlesin, et mõnel inimesel jah, teeme pilti. Tõusin püsti, siis hakkas, noh, ilmselgelt, eks ole sükka. Hakkas järjekord tekkima, kõik olid seal ümber, on ju. No täpselt. Ja siis ma ühel hetkel panin nii-öelda stopi, ütlesin, kuulge, et üli tänulik, aga teeme nii, et ma söön selle kartuli lõpuni ja siis lähme siin aula juurde ja teeme seal pilte. Ja siis oli aula ees full on meetup, aga ütlen, et... Ja inimesed tahtsid, huvitav oli see, et noored tahtsid autogramme. Oh. Et no, ilmselgelt inimesed tahavad selfie siit tänapäeval, aga ta autogramme tahetakse. Mingid väiksed poisid tulid rebitud paperid ühtidega, on autogrammi andes. Ma olin mingi ootud, kas ma olen enda päris autogrammi, kui ma mõtlen midagi uut välja. Ja siis täiesti absurdsed asjad, telefonikatted, mille peale siis autogramme taheti, telefonikatted, ketsid, mingid õpikud, semmest õpikukaaned, siis nõda. Raamatukogu tädid saavad kurjaks, kui päris kaane peale kirjutada. Vihikud, õpilaspiletid, käte peale. Õpilaspiletid. Ja üks tahtis selle koolikoti peale ja siis üks poiss
see jäi rohkem meelde, et tuli 5-eurosega. Oh my god! Ja ütles, et Andres, palun siia. Pane siia, mõtlen, et aga äkki sa ei saa kasutada seda pärast või ma ei tea, et oled kindel. Joo, kindel. No, ma kujutan ette, et see on ta nüüd magamistuas mingi ära raamituna see 5-eurone. Ja ma kuulsin nüüd erinevatest kohtadest ka mingi, et joo, nüüd mul on see algiri, ma saan maha müüa selle, mis otiga, ma olen mingi otot. Ma ei usu, et see täpselt nii käib. Aga... See läheb kalli raha, sest ma kujutan ette, eks seal ikkagi äri käib. Ei, no aga see tundus jah lihtsalt nii tore. Ma kujutan ette, et see aspekt, et sa oled nagu oma vanas koolis ja kogu see osa lisas sinna mingit sellist erilist sentimentaalset tunnetust ka, on ju. Jaa, sest noored ju ei teadnudki, et ma seal koolis käinud olen. Mina ka ei teadnud, see ma, või nagu selle hetkel nii Laura kirjutas ja siis ma olin mingi oot, see on ju Andreas, ta oli mingi jaa, ta on ka rammikas. Nii et nagu see oli üli lahe teada. Laura teadis või? Laura teadis, jah. Okay. Ega see vist sul on tegelikult selles introvideos ka ma vaatsin pärast. Selles TikTok introvideos sa ütled ka, et sa käid rammis, aga ma ei olnud seda vaadanud. Ma olin kõike muud vaadanud. Laura oli mingi muidugi ta käis, kuidas sa ei teadnud. Ma mingi jaa, vabandust. Oot, ehk siis sa tegid Maria researchi ja sa ei vaadanud seda videot või? Researchi ma tegin hiljem. Koolis sa käisid ju juba mõndaga tagasi, sealt ma olin kohe mingi, et okei, me peame Andresse saama saatesse kohe praegu. No kuurub hetk, äkki võib lõpetama praegu ära siis. Ja oleme salvestanud juba küll ja ma saan aru, see käis natuke tunnete pihta. Ülikoolis sa käisid õpsid hiina keelt, õige? Berliinis, jah. Berliinis ja see on ka huvitav kombo. Kui palju see üldse seostub sellega, mida sa nüüd oled igapäevaselt teinud või kas üldse seostub? Kas sinu mõnest üldse peab seostuma? Minu mõnest selline huvitav valik, vaata tavaliselt ollakse mingi jaa. Õpi seda ühte asja, mida sa lähed konkreetselt mingit seda ametit on ju õppima, et kuidas... Ühesõnaga. Ma jõuda, seda. Ma jõuda, seda. Ma jõuda, seda. Ma jõuda, seda. Ma jõuda, Ma isegi ei saaks aru ju, kas sa nagu mõtled täiesti mingit x asja välja praegu, see on huvitav. See, noh, nagu iga vaataja või kuulaja ilmselgelt aru saab, siis ei ole absoluutselt seotud sellega, mida ma praegu teen. Mm-hmm. Mis oli minu jaoks probleem vahepeal. Nüüd ma olen kuidagi rahu saanud selle mõttega, et esiteks, et see on nii tavaline tänapäeval ja teiseks, et see on okei. No, et seda kahetsust minus ei ole enam. Sest mingi hetk ma reaalselt mõtlesin. Oli mingit kahetsus. Jah, absoluutselt, et ma olin ülikoolis ja ma mõtlen, et mis asja sa teed, Andreas? Ja see oli seotud tegelikult just ka nagu rahaga, mis on huvitav. Et noh, näiteks, et Berliinis olid ka mõned sõbrad, kes õppisid siis majandust. Ja ma nagu kadestasin neid. Ma mõtlesin, et ai pagan, see mingi Mikko ja mingi see Richard siin ja mingi see mingi Karl, et need õpivad siin seda majandust ja et nemad on nagu need põhivennad. Mm-hmm. Et noh, mina olen siin oma selle mingi Ching Chong Chuga ja mida nagu nobody. Ja see oli reaalselt probleem minu jaoks. Täitsa mõnda aega. Aga nüüd aina rohkem ma olen aru saanud sellest, et noh, igasugune kogemus rikastab. Ja noh, sellel kahetsul pole mitte mingisugust mõtet, sest et ütleme, täna just kui ma sõitsin siia 23 bussiga, siis ma mõtlesin selle peale, et mis oleks olnud, kui ma oleks läinud, no näiteks majandust õppima. Mm-hmm. Ja noh, see vastus on see, et ma ei tea, et ma ei saa elada kahte paraleelset elu. Ja ütleme, et kui ma, noh näljaks on ka see, et kui ma ei oleks läinud hiina keelt õppima, äkki ma ei istuks täna siin. Jaa, chain reaction. On ju. Jaa. Et sellepärast ma olen ka väga kuidagi rahu saanud selle noh, ülikooli kogemusega ja selle mõttega, et ma õppisin noh, mingit lambist asja. Sest tegelikult oli ikkagi noh, tagantjärgi vaadates see kogemus niivõrd rikastav. Ma lihtsalt hüppasin kuskile tundmatus kohas vette. No mitte nagu see Eesti jaanipäeva, see, et sa hüppad peakostu kivi ja saad eluks saaks ratastoolis nagu vette on ju. Et pigem nagu see, et wow, hele sinine laguun, aga külm. Aga külm. Aga külm ja algus läbi algkrampi on ju. Ja Berliinis oligi raske alguses ja siis noh, vaikselt ehitad mingit elu seal üles ja siis käisin Hiinas, mis oli noh, kõige vingem kogemus üldse siia maani. Indias veel, eks ole lühikest aega. Ja nüüd Eestis olles on noh, nagu mingis väikses külas. Olla, on ju. Ma kujutan ette, jah. Et need, noh, Berliin juba on, eks ole, meeletult suur, noh, suurem kui Eesti inimeste arvu mõttes. Et jah, ikka vinge.
Jaa, ja no, kui sa ei oleks ju seda erial õppinud, sa ju kogu see nagu pärast Hiinas olek ja kõik see ei oleks ju sellele ka järgnenud ja minu mõelest sa oled ju rääkinud ka kui võrd nagu nii-öelda, mis on hea eestikeelne sõna, nagu kujundav kogemus on või nagu mingid asjad peavad juhtuma selleks, et sa kuhugi võibolla hoopis teise kohta jõuaksid, aga sa ei oleks sinna kunagi jõudnud, kui sa ei oleks just seda teed pidi läinud. Nii et nagu seda on üli inspireeriv kuulda tegelikult, mis nüüd on nii piinlik, sest minu järgmine küsimus, nagu et koguma sellest jutust, mis just rääksid, mul tekis hoopis huvi selle järgi, et kas Berliinis see peokultuur oli nagu nii kuidas tundub või sa nagu palju sõltse sellega seal kokku puutusid. Siis see on ju see mingi üli haige klubi. Ja. Berghain. Jah. Ja mingi üli nagu värk. Ütle uusti korra, mis seal on? Nagu, värk. Nagu, on, nagu. Aga see on huvitav. Näiteks Prahas käies, seal oli rohkem nagu see käis. Aga Berliinis on jah, okei, see on jah. Ma olen tegelikult kogenud seda. Berghainis ma ei käinud. Sinna on väga raske sisse saada. Kuigi nagu TikTokis ma tänapäeval näen, et nagu öeldakse, et on väga raske, aga tegelikult ei olegi, kui sul on lihtsalt need boksid sikitud. Ja no võt, see on ilmselt nohik Andreas, kes räägib praegu mul võrna aimugi. Ma ei ole mingi peoloom, ma pigem lähen kell 10 magama. Mõistlik. Ja no Berliinis ilmselgelt sai natuke käidud pidudel. Ja noh, see skeene on seal tõesti selline väga, ta on selline killustunud tegelikult, et ei ole see, et kuidas ma ütlen, et sul on mingi üks põhikoht on ju, või sul ei ole isegi ühte põhi mingi linnaosa võibolla, kus see on nagu, ma ei tea, meil on mingi Telliskivi näiteks, eks ole. T3, eks ole, vaid seal on nii-öelda neid hästi palju. See on ka Berliini olemus selline, et ta on mingi 6-7 linna ühes, noh, need linnaosi on niivõrd palju. Mis on täiesti, iga üks on sellise oma näoga. Aga see, jah, eks siis nagu lühike vastus on see, et ma lihtsalt ei tea. Et noh, ma käisin sõpradega vahepeal kuskil, olid mingid korteripeod ja mingid sellised oma vahel, eks ole, paar sellised suuremat pidu, aga tegelikult mul põrna aimugi. No siis ma pean ikkagi selle reisi sinna Berliini see ettevõtma, see on mul on nimekirjas päris pikalt ja kui sa nüüd räägid, et seal on midagi nagu noh, lisaks sellele peo teemale ka veel avastada, siis mul on kindlasti varsti sinna minek. Tuleme nüüd tagasi nende sotsiaalmeedia teemade juurde, sest mul on nende kohta veel paar küsimust. Mis sinu praegune, ja see võib olla natuke trigger question osadele, ma loodan, et sulle ei ole, mis on sinu edasine visioon sotsiaalmeediaga, kus sa näiteks näed, ja see noh, teine osa võib nagu üldse olla, kus sa ennast näed 5 aasta pärast? Eesmärk TikTokiga on teha püramidskeem. No, mõistlik. Business. See on see ärivaist, mis sinust välja tuli praegu. Ja noh, tõmmata lohku hästi palju inimesi. See on naljaks, ma andsin tegelikult täpselt sama vastuse õhtulehes, aga see lõigati välja seal, sest ma olin nii kindel, ei no see on tore, nii, aga ma olin nii kindel, et see jääb sisse. Välja lõigati? Ja, miks see tore on? Või mis asja? Ei no selles mõttes tore, et noh, vaata see oht on see, et see jäätakse videosse sisse ja siis pärast mingi nagu kolmandad isikud lõikavad selle välja ja võtavad kontekstist välja. Okay. Et mingi Andres teeb püramidskeemi või mingi Delfi pea see. See tuleb meie poolt, kes teeb jälgi Andres teeb püramidskeemi. Noh, kiisaskeem on ju. aga see võeti välja, et see oli selles mõttes ja huvitav. Et see on, võibolla see vastus annab ka, eks ole, sellise sisse vaata minu sellises olemusse. Ma vastan naljaga alati, eks ole. Ja see on osaliselt ka sellepärast, et mul ei ole seda kohest vastust sulle anda. Annab mõtlemisaega vaata. No just, täpselt. Kas ma nüüd leidsin selle aja jooksul selle vastuse? Vastus on ei, ma ei leidnud. Aga kui me korra räägime sellest pikemas perspektiivist, siis ma alustuseks ma ilmselgelt tahan oma seda nii TikToki kanalit kui ka teistel platformidel kasvada. Ma tahan ehitada jälgijaskonna. Ja ma tahan, mul ei ole seda selget pilti nagu mida ma teha tahan, kas ma tahan teha, eks ole ala see Vaakin Valting Villa TV on ju, või ma tahan teha, eks ole mingi merchi või ma tahan teha mingit kursust, mis iganes veel kolmandat, neljandat asja. Või kõike korraga. Või kõike korraga, täpselt on ju. Seda vastust mul sul ei ole, aga ma tean, et ma tahan jagada esiteks autentset ennast. Ma ei taha nagu mitte kunagi teha asja või kuidagi või müüa midagi sellepärast, et ma tahan saada nagu näiteks raha. Ja. Ma pean tegema midagi, mille jooksul ma nagu, selle protsessi jooksul ma kuidagi pean mitte mina olema. Ja nõlda jälgijaskonnale ma tahan
jagada, või minu jaoks on nagu kaks olulist asja. Ongi ikka nagu heasoovlikkus ja tänulikkus, mida ma tahan kuidagi sotsiaalmeedia kaudu ka kommunikeerida. Noh, kõlab sükselt kuidagi võibolla natuke, noh, et mingi pilvedes elad, Andres on ju, et mingi tule maa peale tagasi, aga ja ma ei taha seda teha ka niimoodi, et tere, mina olen Andreas. Täna räägime heasoovlikkusest. Mm-hmm. Need on kolm punkti, mida sina pead teadma, et olla tänulik ja heasoovlik. Et noh, see viis, kuidas ma tahan seda ka näidata, on ka väga tihedalt seotud minu lihtsalt eluga ja minu elu kuidagi viisiga. On ju. Mm-hmm. Et noh, need naljad, need mingid noh, need keeled, mingid videod, mingid spordivideod. Sports. Et need kõik kuidagi kombineerivad kokku minu jaoks selle, noh, nojah. Sükse, kes ma olen, on ju. Ja näiteks noh, kommentaariumis ma tahan ka hästi palju jagada kuidagi sükse, nagu positiivsust. Yeah. Ja sellist ja ka tänulikust, sellepärast ma teen ka videoid ka, noh, et aitäh tõesti, et jälgite mind, sest see ei ole noh, nii lihtne võtta midagi ise enesest mõistetavalt. On ju. Et mul on mingi 15 000 jälgi, et ma olen nüüd mees, noh, ma olen tegija. On ju. Noh, et nagu ei ole. Noh, et, mm-hmm. et neid asju kuidagi jagada. No sükse mulli praegu rääksin kokku on ju, mm-hmm. et see on nagu see, mis mul oluline on võibolla seal sotsiaalmeedias ja mis, kus ma näen nagu 5 aasta pärast ennast oota, mis positsioonil ma kandideerisin praegu, see oli meil, see on tööintervju ikka või? Ja. No mis positsioonid meil vabad on? Me leiame alati positsiooni sinu jaoks, ma just tahtsin sulle pärast koera positsioon avavandust, meil on pere saada Meil on peresõbralik. Võibolla nüüd tänasest saatest me teeme peresõbralikud piirangud siia. Andreas Melts lõhkus ranna välja anda. jälle nali on ju. No ma näen ennast 5 aasta pärast ikkagi nagu sotsiaalmeedias innustamas inimesi olema nemad ise. Ma esimene mõte oli tegelikult see, et ma ütlen, et ma olen Eestis. Aga ma ei oleks isegi selles 100% kindel, sest ma olen nii-öelda, noh, ka rännanud nüüd, eks ole, varem üle maailma ja mulle, noh, tänapäeval on piirid igal pool lahti, on ju. Et ma ei välista ka seda, et ma kuskil mujal olen. Noh, õhtule intervjuus, eks ole, rääkisime sellest, kuidas mingi hetk ma võin olla Pekingis Eesti saatkonnas suursaadik, on ju. Et noh, see on täiesti selline diplomaatia on maailm, mis mind mingil hetkel huvitas, mis natuke vähem, võibolla tuleviku selle rohkem, on ju. Mm-hmm. Et ma ei taha kuidagi piirata ennast mingi geograafiaga või isegi mingi valdkonnaga, aga jah, see on võibolla selline pikk vastus nagu selline nastik. Noh, mis ma tahtsin sulle kohe nagu tagasi sedaks anda, on ka minu mõelest see, et ma mäletan, kui ma esimest korda nägin For You page'il sinu videot, mis ei olnud sinu selles nagu Andrese karakteris. On. Mm. Et see oli see video, kus sa olid mingi, et kuule, et sa oled ülitubli. On. Ma juurest eile vaatsin seda uuesti, siis ma lihtsalt lasin nendel sõnadel nagu otsema südamega rääkida, mis oligi nagu, et sa oled ülitubli, sa oled andnud ennast parimas, on okei, vahepeal mitte midagi teha. Ja ma mäletan, kui nagu positiivne emotsioon mul tuli, mitte ainult sellepärast, mis sa ütsid, aga sellepärast, kui hästi see nagu ka toimis, kuna ma mäletan, et ma olin alguses veits nagu, oot, et see ju ei olnud see Ai Andreas, on ju, et ma ootasin sealt nagu mingit nalja, siis kui seda nalja ei tulnud ja see toimis, siis see oli nagu ülilahe, sest ma nagu samal ajal analüüsisin seda, kuidas see võib olla nagu raske sellest karakterist välja tulla, kui kõik tunnevad siin nagu selle järgi kõik eeldavad, et tuleb mingi nali kohe on ju. Ja kuidas see nagu sinu see päris olemus mõjus nagu tegelikult sama siiralt, et see ei olnud nagu kuidagi fake ja tõesti nagu mulle nii meeldib, kuidas sa neid vaimse tervis, tegelikult kasvi see sama sports challenge on ju või nagu see moving my body teema, seal sama moodi ju viimases minu mõelest rääkis, et ta, et nagu üldse ei olnud seda tunnet ja peale treeni ei hakkanud ka nagu parem, mis on nagu nii relatable, ma ei ole sellepärast treeni läinud, ma ei tea kui ammu on ju, aga see, et ühesõnaga see mõte, mis ma tahan öelda, on see, et sul tuleb see väga hästi välja, ta mõjub sellisele nagu sa tahad, et see mõjuks, et see on nagu väga tore minu mõelest. Jaa, aitäh. Mul tuli 2 mõtet, et ma korra lisan siia. Lisa. Üks on see, selle kõigile, kes te vaatate, kuulate, Gary V on üks sisulooja, või noh, mis sisulooja, ta on tegelikult ikkagi ettevõtja, eks ole, USA's, keda ma olen väga pikalt jälginud ja tema on hästi palju mõjutanud tegelikult ka minu sellist nagu mõttemaailma. Mm-hmm.
Gary Vee on parim. Just, et vaadake, ja no, seal temaga on tihti see, et kui sa tema esimest korda tema videot vaatad, siis esimene reaktsioon on nagu see, et mingi, mida ta karjub, on ju. Ja. Et tuleb natuke pikemalt jälgida. Et see on esimene asi, mida ma soovitan, ja teine mõte oli seotud sellega, et no sa mainisid, vaata, et mul võis olla raske sellest karakterist välja tulla, on ju, või kuidas, või kas või isegi mingi hirm võib olla, kuidas inimesed seda võtavad, kui ma nii-öelda päriselt räägin. Mm-hmm. Ja no, aga see lahendus ongi see, et sa lihtsalt katsetad. On ju, et kui mingil brändil või kas või inimesel, kes postitab TikToki või mujal sotsiaalmeediasse, tekib mingi kriis või, no, või probleem sellega, et nad soovivad mingis muus suunas minna, on ju, aga nad ei oska või nad ei julge, nad ei tea, kuidas teha, siis no, minu näitel või kuidagi mina mõtlen sellest nii, et lihtsalt proovi, on ju, et ja no, see ei toimigi alguses kohe, sest noh, võibolla nagu sa mäletad või nagu mina igal juhul mäletan seda kommentaariumist sellel videol oli see, et väga paljud inimesed kirjutasid, et aa, ma arvasin, et nüüd tuleb nali. Mm-hmm. On ju. Ja no, see on lihtsalt minu jaoks tagasiside, et okei, inimesed ei ole veel harjunud sellega. On ju. Yeah. Aga noh, siis ongi, ma postitangi neid mingid spordivideoid, mingid tõsisemaid videoid, noh, muusikavideoid ka. On ju. Ja sellega loongi seda sellist noh, tervikpilti rohkem. Yeah. Et inimesed saavadki aru, et okei, ta ei olegi ainult see, vaid ta on ka see ja see ja see. Nüüd tegis minul kaks mõtet, et esiteks minu mõelest see nagu tervikpildi loomine on üli oluline, eriti nagu Eestis, no eesti keelses selles kultuuriruumis ongi see, et kui sa jääd, ja nagu me oleme Anna Heleniga ka seda arutanud, et kui sa jääd liiga nagu ühte nishi, on üli raske seal nagu nii-öelda kasvada. Et ma mäletan, et mingit spekulatsiooni, kus me olimegi nagu, et oled huvitav, kuhu Andres edasi liigub, et kas nagu jääbki aja Andreseks, kas need nagu, millal need naljad, kas need üldse saavad üks hetk otsa, nagu arutasime seda. Ja minu mõelest oluline skill suuta nagu nii-öelda iga, nagu nii-öelda mitut seda nagu haru korraga edasi arendada, sest no ilma seleta lõpuks see, et nagu noh, naljad saavad otsa või paras ja kui ei tule ühtegi head nalja või üldse ta võib jääda nagu ühekülgseks on ju ja ma arvan, et alguses ongi alati see, ma ise mäletan üli hästi, kui me podcastiga alustasime, mis oli nagu teist moodi, see oli nagu poole pikem sisu, poole tõsisem ka hoopis teist moodi. Ilmselgelt inimest pole algus harjunud, aga kui sa seda kätte ei võta, ega nad siis kunagi ei harju ka. Ja no kogu selle tegemise käigus sa ju ise samamoodi õpid ja saad tagasi sidet ja kõik, et see oli nagu üli hea mõte. Mis mu teine mõte oli? Ei tule meelda, mis mu teine mõte. No problem. Kus sa üldse, ja no, nüüd on see olukord, kus ma tegelikult poliitkorrektselt peaksin teesklama, et me ei ole suga sellest varem rääkinud, noh, et nagu saate mõttes, aga ma tahaksin korra rääkida sinu töökohast, sest minu nagu algselt mul oli siin kirjas küsimus, et mis nagu, kus ja kellena sa töötad ja mida sinu nagu ettevõtte sellest kõikest arvab, mis sa teed, aga noh, siis me nagu enne seda saadet suhtlesime, nii et kas sa oled nagu valmis jagama, mis sul seal nagu töömaailmas hetkel toimub või kas sa nagu, mis noh, kui ma küsin seda 5 aasta küsimust on ju, kas siis ka 5 aasta pärast sotsiaalmeedia on sinu põhisissetulek ja sinu nagu töö? Ma töötan Tivolis kloonina. Ma tahaks sinna Tivolisse tulla, ma muidu ma olen ei meeldi Tivolit, sinna ma tuleksin. Ja absoluutselt räägime. Ma töötan praegu Boltis kontoris klienditoe osakonnas sõike asi nagu Learning and Development Lead. Sõike väga pikk ja lohisem nimi. Mm-hmm. Sisu on seisem selles, et ma lihtsalt põhimõtteliselt treenin klienditoe spetsialiste. Neid inimesi, kes eks ole kirjutavad sulle, kui sa oma mingi salli taksusse unustad. Ja selles mõttes ma läksin Bolt 2020 sügisel ja siis ma olin seal, siis ma käisin kaitseväes ja nüüd juunis tulin Bolti tagasi. Või noh, ma olin kogu aeg Boltis, aga lihtsalt ma ei olnud, eks ole, nende palgal, kui ma kaitseväes olin. Ja midagi nagu muutus minu jaoks, jällegi noh, nagu ma sulle ka kirjutasin, eks ole, et selguse mõttes ma ütlen, et Bolt kui tööandjana on nagu amazing ja tiim siia maani on väga lahe. Noh, mulle hullult meeldib see rahvusvaheline nii-öelda seltskond. Aga lihtsalt minu ja selle töö sisu vaheline connection kadus ära. Mm-hmm. Just pärast. Peale kaitseväga. Pärast kaitseväga, just. Ja noh, ma lihtsalt üks päev nagu istun nagu arvuti taha ja teen arvuti lahti ja lihtsalt nagu füüsiliselt hakkab halb. Et noh, et ma mõtlen, et jälle, et noh, et mida ma teen, on ju. Mm-hmm. Ja see kestis natuke aega ja siis nüüd ma ikka otsustasin, et okei, nüüd on minu jaoks on nüüd nagu see peatükk lõppend. Mm-hmm. Peatükk, mis oli täis noh, üli palju õnnestumisi, natuke ebaõnnestumisi, üli palju õppimishetki. Aga et ma arvan, et nüüd on aeg
nagu see järgmine samm teha. Ja mis järgmine samm sinu jaoks on? Töötu olla. Ei no, ilmselt, ma võtan väikse pausi ja... Mõistlik. Ma selles mõttes sisu loomisega tegelen veel rohkem edasi, sest mul on nüüd rohkem aega. Mitte nüüd selles mõttes, aga novembri teisest poolest. Ja me teeme ka sõpradega, teeme sellist asja nagu content, mis on kaaga. Väike plug siin, content.ee. Ehk siis me aitame, see on nagu meie see plaan, et me aitame Eesti brändidel TikToki sisu toota. Ehk siis nemad on suusapoistest, sõike kanal, kes on juba varem, eks ole, teinud ka erinevate brändidega koostööd. Ja siis sealt nemad siis nagu alustasid seda contenti asja. Ja nüüd ma nii-öelda lähen, juba olen tegelikult nendega kambas ja me ajame seda asja. Üli lahe. Nemad on mul ka For You page'ile ette tulnud, nii et neil teevad ka midagi hästi, kui nad For You page'ile, For You page'ile satuvad. Ja see pausi võtmine on minu mõelest nagu väga, mul meeldib, et sa selle välja tõid, et see ei, noh, ma kujutan ette, kui ma ennast panen sinu kingadesse, noh, et sa nagu otsustad, võtad nii suur otsuse vastu, otsustad, et ma nüüd tõesti nagu tulen ära, on ju, hakkan nagu midagi muud tegema, aga et sul ei ole seda survet kohe minna järgmise asja juurde, vaid et sa võtadki korraks hetke, et olla nagu, ja okei, kogu see sotsiaalmeedia on ka seal juures, aga just see nagu mõttehetke ja pausi võtmine, mis ma kujutan ette, et ei saa ka nagu väga lihtne olla või kuidas sa tunned ennast seoses sellega? Ei, no räägime rahast näiteks. Räägime. On ju, et ilmselgelt on raske, mul ei ole... mingid meeletuid, mingid kullamägesid on ju. Et see ei ole, no see on natuke kontrastne või selline vastukäiv lause, mis ma ütlen, et aga see oli lihtne ja raske otsus samal ajal on ju. See, et nagu ära tulla töölt. Lihtne sellepärast, et ma lihtsalt küsisin endalt, kuidas sa ennast tunned, Andres, ja kas sa oled õnnelik. On ju. Ja no viimasele küsimusele vastus oli kahjuks ei. Ja aga raske sellepärast, et nagu mis nüüd edasi saab. Noh, et okei, ma saan, eks ole, võibolla elan mingi aeg, noh, säästudest, mis iganes, aga noh, et siis, et noh, reaalselt, see on nii naljaks, aga mul on reaalselt see hirm, et ma lähen poodi ja ma seisan seal pelmeeni leti ees ja ma lihtsalt, ma vaatan oma pangakontot ja ma ei saa osta pelmeene, on ju. Et noh, see kõlab võibolla naljakalt, on ju. Ei kõla. Aga see on, noh, see on reaalne nii-öelda hirm, mis mul on. Ja noh, kõik, mis on seotud sellise kindlusega, on ju, sellise... No rahalise kindlusega ma mõtlen, mis on väga otseselt ka seotud emotsionaalse kindlustundega. Ja et see on, et ega see ei ole lihtne, aga noh, ma mõistan ka, et see on selline nii first world problem, kui see olla saab. Et ma saan tulla töölt ära ja mingi aegeks olla elada, et see on juba meeletu privileeg. Ja no aga see ei tähenda, et neid nagu hirmusid ei oleks, või need sulle vähem hirmsad oleks, et see on nagu, no need first world problemitega on alati see, et nagu ühelt poolt ma saan aru sellest ja teiselt poolt see ei ole ka nagu põhjus, miks kuidagi noh, invalidateida on see õige sõna, vist invalidateida enda nagu emotsioone ja raskusid, aga igal juhul väga nagu julge lükke selle koha pealt ja ma loodan, et kogu see nagu ülejäänud teekond, mis sul töömaailmas tuleb, et see tuleb põnev, sest ma tean, et see kindlasti ei tule lihtne, sest miski elus ei ole, aga põnev tuleb ta kindlasti. Ja noh, kogu see nagu sotsiaalmeidia pool seal juures ja ma olen väga elevil, et näha, kuhu sa edasi liigud sel suunal. Sinu esimene stand-up oli ju ka siis Boldi suvepäevadel, kui ma saan õigesti aru. Kuidas see läks? Väga hästi. Seal nagu, vaata, võib-olla asja lihtsalt selles, et minu jaoks... See on naljakas, aitäh. Et ma nagu, tegelikult siit paljudest küsimustest tuleb välja, et see on väga selge, et minu jaoks inimeste ees nalja tegemine tundub nagu maailma õudsam asi. Ja muud, kui ma nüüd küsin, siis samal ajal ma saan arre toota ka samas, kui nagu inimesele meelib seda teha juuse, siis ei olnud väga hirmus, aga no see ikkagi oli nagu teistmoodi esmakordne kogemus, et noh, seal pidi mingi pinge ju olema. Ja mulle meeldis, seda korraldas see Louis Cezaran, kes on selle Comedy Estonia juht, on ju. Ja üllatavalt vähe inimesi oli tegelikult ennast registreerinud, 11 inimest. Kogu noh, Bolti peale kokku, eks ole, kes seal, kellele seda kommunikeeriti. Ja mina olin siis üks nendest ja enne kui me lavale läksime, enne kui see krempel kõik pihta hakkas, siis Louis kogus meid nii-öelda ühte teist inimest kokku ja ütles, et okei, mitte ai Louis, vaid et okei, inimesed, et ilmselt te teete seda esimest korda, on ju. Mind ei huvita absoluutselt, kas te nii-öelda pommite seal on ju, kas te läheb halvasti või te läheb üli hästi,
mind tõesti ei koti, aga et põhiline on see, et hoidke ajast kinni. Viis minutit. See oli põhisõnum, aga selge konkreetne. Ja siis ma ei teagi, mitmes olin seal, 7-8. Ja ma lähen lavale ja no ilmselgelt oli publik, oli ka vintis juba, nii on selline rõõmus meeleolu. Ja päris palju inimesi oli kogunud sinna ka, sest tolleks hetkeks ma olin ka, eks ole, TikTokis juba natuke olnud ja mingid inimesed võib-olla olid näinud. Aga no me olime laeva peal, eks ole, seal oli mingi mitu korust ja no, ilmselgelt sinna palju, nagu meeletult palju inimesi jõudnud. Ja teen seal nalja ja inimestele läks see väga peale, sest et see oli, eks ole, inglise keeles, sest just välismaalased, kes töötavad Eesti firmas, kellel on kas näiteks eestlasest ülemus või eestlasest kolleeg või eestlased, kes on nende tiimis, siis noh, see on nii relatable nende jaoks. Ja sellepärast läks ka nagu hullult hästi peale. Ja siis ma tunnen lavalt maha. Noh, hästi palju naeru vahvakuid, mul on ka ülija tunne. Ma tunnen lavalt maha ja kui teiste inimeste puhul, siis see Louis oli nagu olnud mingit jõu, et noh, et mingi märku annud. Ta ütles ka meile kõigile, et ma annan märku teile, kui on mingi 4-50 juba, noh, et wrap it up. Ja siis ma tulen lavalt maha, küsin vist oma sõbra käest, kes filmis, et kui pikk see oli? 7,5 minutit. Ja siis mul oli nagu kaks emotsiooni, et esiteks, et fuck sorry Louis on ju. Et nagu ma ei tahtnud siin olla mingi põhivend. Ja siis teiselt poolt, et vau, et, noh, et ta ei öelnud midagi. On ju. Et, no ilmselgelt see oli ka viisakusest, on ju, et ta ei tahtnud kuidagi ära tõmmata mind. Aga minu jaoks oli hästi tore kogemus, et mul lasti seda teha ja tegelikult ka aitäh Margaritale, kes on üks mu kolleeg. Shout out. Ma tegelikult ei usu, et ta kuulab seda, aga kes tänu kellele ma läksin, sest ma nägin seda sõnumit küll, et saab minna registreerida. Aga ma ei teinud seda otsust nii-öelda ise, vaid tema üks päev küsis, et kuule, et kas ikka lähed sinna, et see sobiks sulle. Ja siis ma ütlesin, et okei, fuck it, ma proovin. No võt jälle, chain reaction. Kui ta poleks siin pushinud, võib-olla sa poleks kunagi läinud, poleks sellist kogemust saanud, kes teab, kus sa täna oleksid. Just. Ei, aga üli lahe. Mul on alati nagu nii suur respekt inimeste vastu, kes selliseid väljakutseid nagu nii julgelt vastu võtavad. Ja ühesõnaga, väga lahe. Mul said kõik omadussõnad praegu ajust otsa. Ekstravagantne. Väga ekstravagantne sinust, jah. Kurioosne. Ossaraks. Ambivalentne. Me puudutasime selle töökohast ära tulemise raames ja nagu eelnevalt vaimse tervise teemasid. Ja see on lihtsalt jah, minu mõelest üli lahe, kui ühelt poolt nagu avatud sa selle koha poolt oled, kuidas sa oled neid puudutanud nagu enda TikTokis, aga ka kui väga on kuulda, et sul on nagu endal mõõdukalt kogemust ja et sa oskad nagu enda mõtteid hästi väljendada. Ja siis, kui ma nagu vaatasin neid, just neid nagu, mis puudutasid mingit, ma ei tea, vaimset tervist kuskilt otsast, siis hakkas mind, nagu pani mind mõtlema selle peale, et kas sinu jaoks on huumor ja noh, sa oled ju täna rääkinud, kuidas nagu see on niivõrd ka osa sinust, et sa vastadki kõige naljaga, kõigele naljaga, mille coping mechanism see on, kust see nagu naljatlev olek tuleb? Esiteks, ta on kindlasti coping mechanism. 100%. No ma ei tea, kus ta tuleb. Mingitest traumadest ilmselt ta tuleb, on ju. Ma arvan, et me ei pea siin kõik lahkama hakkama, aga ma ei tea. Ma arvan, et ta on ka nii-öelda kaasa sündinud minuga, eks ole. Et noh, mulle huumor on alati meeldinud. Ja noh, nagu ma ütlesin ka esinemine ja nalja tegemine. Ja huumor on asi... Ja ma arvan küll, et huumor on asi, mis ühendab. See on nii universaalne. No, et mul pole vahet, kas ma olen, eks ole, siin Tallinnas teiega, ma olen Berliinis ülikoolis või ma olen Hiinas, eks ole, õpetan mingile väiksele hiinlasele, eks ole, saksa keelt. Et noh, huumor nagu toimib alati. Mm-hmm. Ja see noh, tõesti ühendab inimesi. Aga et mis ta minu puhul see, et mis ta nagu... No see ülesanne on ilmselt jah see, et ignoreerida osaliselt seda muret, on ju? Mm-hmm. Seda mingit halba asja, mis minu sees on ju, tahab kuidagi üles tulla. Mm-hmm. Ta on mingi sõike, mingi blokeerimismehanism, et ärme jumale eest tahse sellel emotsioonil tulla nüüd, on ju, teeme pigem nalja. Sõike väike plaaster. Ja ta on ka seotud ilmselt sellega, et selle mõttes näiteks ma loodan, et isa ema ei pahanda, et ma ausalt jagan, et noh, kodus olles ilmselgelt, kui ma olin väike poiss, eks ole, siis oli nad palju tülisid. Mm-hmm. Kodus ja mina
vähemalt praegu, kui ma tagasi mõtlen, ma tunnen, et ma olin inimene, kes pidi lepitama inimesi. Mm-hmm. Ja sealt, ja ma pidin seda tegema aastaid on ju. Ja seal ei olnud ainult mina ilmselgelt, aga ma olin üks osa sellest. Ja see on ka ilmselt selline pikem vastus sellele küsimusele, et see huumor kui selline on ka just see täpselt see sellel spektrumil, kus ühel pool on, eks ole, nagu tüli ja mure ja vaev mm-hmm. ja see lepitamisvajadus ja teisel pool on siis see nali on ju. Et ta on täpselt see, mis nagu balanseerib seda kõike minu jaoks. Mm-hmm. Et seal on võib-olla see aspekt on nagu juures ja... Mm-hmm. No selles osas ma täiega nõustun, et minu mõelest üks kõik, mis nagu, mis olukorras, millistel tingimustel huumor tõesti on see, mis ühendab ja minu mõelest see on nii nagu annab tunda, kui seltskonnas on keegi, kes oskab hästi nalja teha ja tihti nendel inimestel see ongi kuidagi osa nende olemuselt. No väga raske on minul, ma ei tea, õppida olema naljakas, nagu sa kas oled või sa ei ole. Näiteks minu õde on samasugune, ta on lihtsalt, ta on naturaalselt meeletud naljakas inimene ja meil on näiteks temaga samamoodi väga, no ma ei teagi, kas on halb või hea harjumus, aga harjumus teha nagu ka kõige tumedamatel hetkedel asjad üle nalja ja vahel sul ongi lihtsalt seda nagu nii väga vaja, et sellest asjast läbi tulla ja sellel on nagu selline eraldi energia, mis minu mõelest sinu puhul ka täiega nagu kiirgab välja, et see ei ole nagu või ühesõnaga, et ta, jah, ta aitab tulla toime mingit asjadega, millega lihtsalt muidu nagu, võibolla sa väiksena ei osanudki teist moodi toime tulla, aga noh, sellest nagu kasvab välja tegelikult nii hea asi, sa veel oskad nagu nalja teha, et inimesed naerma võibolla seltskonnas, kus ma ei tea, on pingelisem õhustik, üks väike nalja alati aitab, et ta nagu on midagi üli toredat. Ja aitäh, et sa seda nagu taustalugu seal jagasid ka. Ja? Enne kui sa küsid, järgmise küsimus, ma korra lisan siia juurde seda, et huvitav, kus see mõte nüüd kodus? Küll ta kohe tuleb tagasi. Väga õige. See on seotud selle enese irooniaga, mm-hmm. Mida minul on päris palju ja mida ma olen ilmselt ka võtnud väga palju sükselt USA koomikult nagu Conan O'Brien. Mm-hmm. Noh, ta on jah, koomik, saatejuht, eks ole. See on näiteks üks nagu podcast, mida mina kuulan nii palju, kui ma saan. No, Andrese podcasti soovitus. Täpselt Conan O'Brieni podcast. Ja tema mainis seda, et kuna tema on ka väga palju enesiroonilist nalja teinud, mainis ühele noorele siis stand-up koomikule, kes ta saates oli külas, et jah, tee seda nalja, sest läheb inimestele lihtsalt peale. Et see on hea selline odav lihtne nali, et kui ei ole millegi nalja teha, tee lihtsalt enda üle nalja. On ju. Ja see on ka vabastav mingis mõttes on ju. Mm-hmm. Aga see varjupool on see, et sa hakkadki uskuma neid asju, mida sa räägid. Et kui me siit trepist üles tulime, on ju, sa rääkisid autode parkimisest, mõtlesin, et mina vaese mehena tulin bussiga. On ju. Mm-hmm. Ma ei tea, kas sa mäletad, mina mäletan väga hästi. Ja see on selline väike detail, aga see on tegelikult nii kuradi nagu tugev, kui seda pidevalt korrata. Ja see on asi, millest ma olen nüüd viimase, ma ei tea, suht lühike kuu aega võib-olla aru saanud. Et see on okei seda teha, aga peab hästi valvas olema, et see ei muutuks nii-öelda päriselt üks tugevaks ja hääleks mm-hmm. minu peas. Eks see on selline õhuke piir, sest ühelt poolt kogu see enesiroonia nagu, tulebki sellest, et sa just kui teedki enda üle ja nagu mingite aspektid üle endast nalja, mis just kui ongi päris, aga teistpidi, kui see ikkagi midagi pidevalt ja mina olen nagu väga suur selle uskuja, et kui see midagi ütled, sa just kui paned selle universumisse on ja et nii kuidas sa nagu endast räägid, nii see ka sinu peas realiseerub. Ja ma ei olnud isegi mõelnud kunagi selle peale, kuidas nagu seal on see tahk sellel eneseiroonilistel naljadel, kus sa kui sa ikka teed vaese mehe nalja nagu korduvalt ja korduvalt ja korduvalt, siis sa oma peas üks hetk oledki mingi, et kust see nali nüüd nagu tuli või et mis see nagu, mis see sisemine inerts oli nagu sellist nalja teha. Ja on sul veel midagi selle teema kohta lisada? Kõik, punkt. Millises vaimses nagu headspaces sa üldse nagu praegusel hetkel oled? Ja ma ei mõtle siin nagu praegu mingi viimased aastaega, ma mõtlen nagu nüüd viimast nädalaega. Kuidas on olnud? Kerge, raske, rõõmus, kurb? Kuidas ennast tunneme? Ärev. Kindlasti ärev ja ebakindel ka, ma arvan. See on kindlasti seotud selle töölt ära tulemisega, selle otsusega.
noh, nagu ma enne ütlesin, eks ole, mis on osaliselt vabastav, väga positiivne, teises küljest kindlasti ka selline julge ja raske. Aga jah, ma olen märganud jah, kuidas ikkagi vahepeal ei ole kõik hästi. Ja ma arvan, see on ka okei seda nagu ühelda, eks ole, et või noh, ma tean, et sul on nagu seda okei nii-öelda kuulda ja sul on okei sellest rääkida, aga ka nii-öelda teistele inimestele, et kui ongi halvasti, siis noh, lasta olla, et nagu kõigepealt nii-öelda acknowledge on ju, või noh, et nagu embrace yeah. the emotion nii-öelda on ju. Mul hästi lahe tsitaat on viimasest ajast nii. Ja noh, iroonilise kombel Ott Tänakult, keda ma olen, eks ole, nii-öelda siin järgi teinud. Ja noh, mul on noh, meeletu respekt, noh, mis ta teeb, eks ole, kuhu ta on jõudnud. Ja siis ta oli uus Meremaa rallil ja tal noh, ei läinud, ta sai kolmanda koha lõpuks, eks ole, noh, mis on absoluutselt ülikõva sõna, aga ei läinud nii hästi, kui ta ootas. Ja üks päev oli tõsiselt halb ja siis selle päeva lõpus siis see reporter, noh, kui nad selle kiiruskatse lõpetavad, see reporter tuleb siin ukse juurde, on ju. Tegi ukse lahti, küsis, et siis, et nii Ott, et kuidas... et noh, sul on siin nüüd tänane päev oli tõesti nagu negatiivne ja halb, et kas on midagi positiivset, mida sa leiaksid siit päevast? Mm-hmm. Ja siis Oti vastus oli nii hea. Ta nii-öelda tuimalt ütles talle on ju selles oma vigases inglise keeles, et miks me peame, et noh, miks kurat me peame otsima kogu aeg negatiivsusest positiivset, kui seal seda ei ole. Mm-hmm. Ja noh, no, sellega tema see kommentaar lõppes ja siis mina nagu enda pealt lisasingi juurde nagu, et lihtsalt nagu embrace the fucking negativity on ju. Noh, et kui sul ongi sitasti, siis kõigepealt nagu, et lase sellel olla. Ja, yeah, ja. Yeah. Ja noh, sest see on vabastav tegelikult on ju. Mm-hmm. Ja ta nimelikusega pole annab jõudu ka nagu noh, mingi lahendusen jõudu on ju. Ja... Et jah, ma olen tõesti märganud, et sellest ärevust on nagu rohkem, noh, tõesti alates siis nii-öelda hingamisest kuni selleni välja, et ma ajan mingi kohvitassi hommikul ümber ja siis saan ja siis nii-öelda vannun enda peale, et noh, et Andres, kurat, kus sa ole, et sa ei ole hetkes, on ju. Ja. Et seda on tõesti palju olnud, kas see on seotud kuidagi minu selle nii-öelda TikToki tegemisega, selle mingi survega, et ma tunnen, et ma pean postitama, eks ole palju, ma arvan küll, osaliselt kindlasti. Aga mitte ainult, et seal on nii palju tahke, ma arvan, millest täna kõigest nagu ei jõua rääkida. Mm-hmm. Et võt, sükka täitsa pikk ja aus vastus. Ei, aga pikad ja ausud vastused on alati kõige paremad. Mulle nii meeldib, kuidas sa teid välja just selle, et no see mõte on ju, et kui sul on nagu on sit aeg, siis lihtsalt lase sellel olla. Minu mõttes seal on nii palju eri nagu kihta, sest mina tihti olen see inimene, kes on mingi, et okei, no viimased, meil läheb nüüd neljas nädal täiesti ulme graafikut on ju, nagu ma reaalselt ei jõua süüa, ei jõua magada mitte midagi. Mina olen nagu olnud pigem ikkagi see, et okei, aga vähemalt täna mingi meil on üli tore salvestus või vähemalt täna omikul mu kohv maitsis eriti hästi on ju. Aga see on ka nagu mingis faasis või mingi piirini, kus sa suudad seda teha ja kui sa selle piiri ületad, siis mingist hetkest nagu see positiivsuse leidmine, nagu kui see ei, noh, kui sa ikka pead räiget pressima, siis vahet ei ole, nagu lase selle lihtsalt kogeda, sest see peab pigem, noh, ma olen leidnud, et minu jaoks see toimib siis, kui see ongi tõesti siiras, ma tõesti siiralt tunnengi milleski rõõmu, aga kui asjad on ikka väga halvasti, siis sa pead ka need asjad läbi kogema. Ja minu mõelest nagu eriti sina, kes oled ju nagu kõikide oma nende videotega, samamoodi nende videotega just, et sa oled nii tubli jätnud nagu ikki selle positiivse kuvandi, positiivse mulle, seda on lihtsalt üli hea kuulda, et ka sinul on aegu, kus sa oledki nagu ärev, kus jõuksis käimine ei tee paremaks päeva. Sul ei ole seda mingi tunnet peale seda, no ikka täpselt sama siit on olla, aga see on ka täiesti okei ja ükski nagu halb asi selle koha pealt ei ole igavene. Minu mõttes sa oled täna nii palju nagu mingeid häid nõuandeid välja toonud. Ehk ma küsiksin, et kui sa saaksid midagi öelda 5 aasta tagusel Andresele, kes siis oli 20, mis on sama vana kui mina olen nüüd kohe paari kuu pärast, siis mis sa talle ütleksid? Crazy, crazy. Crazy, crazy. Te peate tegema mingi quotes-sektsiooni jätta. Siis ma lihtsalt, esimesed quote'id on lihtsalt 7 tükki on Andrese poolt. Ei, nagu ma olen oma peas praegu samal kened, mida kõike saaks välja lõigata. Siin on nii palju häid crazy, crazy momente. Mida mina ütleksin 15-aastasel Andresel, sest ma olen ka praegu 20, eks ole, kõigile ütleme siin ka ausalt välja. Okay, et ei oleks vala aru saamased. 25 olen praegu. Et, ma arvan, et jällegi kõlab ilmselt igavalt, aga ma ütleks talle, et no, ära lihtsalt muretse liiga palju. Mm-hmm. Ja nagu tea seda, et everything works out
in the end. Trust the process. Trust the process on ju. Ja... Ja noh, nii cheesy tased, mis kõik pähe tulevad, aga noh, need on päriselt olulised. Noh, et see, ka see, et sa meeldid inimestele sellisena, nagu sa oled. On ju. Et... Ja, et ära kahetse, ära võrdle ennast teistega. On ju. See on väga suur teema, mis on kogu saatnud mind. Et kõik siuksed very deep teemad, mida ma... Ja ütleksin talle. Aga no see kõik koondub selle ühe katus alla, et don't worry. Mm-hmm. Et kõik töötavad lõpuks, nagu kõik asjad lõpuks töötavad kokku, sest kas sa viisastad tagasi olidki siis ülikoolis on ju? On Berliinis tolletkel, jah. No võt, et minu mõelest eriti siis, kui sa räägid, et sul nagu ülikooli ajal oli ka nagu neid kahtlusid, et mida ma õpin, mida ma üldse teen on ju. Et, ja noh, ma olen ise reaalselt mingi iga kahe päeval tagant sellises olukorras, et ma olen mingi mida... kurad, et ma üldse teen. Et seda on nagu, no, need kõige cheesimad asjad ja nagu alati, kui me neid ütleme, me tahame olla mingi, oh, need on nii cheesid, aga need tegelikult on põhjusega cheesid, need ongi nagu, noh, tegelikult ju tõesed. No vaimse tervise teemadele ma siin kohal tõmbaks joona alla, kuigi ma tahaks nii palju sellest veel rääkida, kui sul just endale ole veel mõnda mõtet jagada, midagi, mida selle teema kohta vaatajatele, kuulajatele öelda. Üks asi tegelikult tuli pähe, nii. Mida ma ka ütleksin sellele nooremale Andresele, on see, et kõlab kuidagi võibolla liiga dramaatiliselt, aga tõesti, et nagu otsi abi. Et jällegi, ma ei taha kuidagi seda pilti praegu niimoodi joonistada siin, et ma olen nagu meeletus mingis hädas või niimoodi on ju. Aga lihtsalt see fakt, noh, kas või nagu noore mehena, eks ole nagu üles kasvades see, et see on nagu fine, et sa otsid abi. No tõesti, kas see ei pea olema ainult psühholoogiline, see võib olla lihtsalt, noh, et abi sellega, et noh, et kuidas ma nüüd siin Berliinis, näiteks mingid praktilised asjad, kuidas ma siin korteri leian, kuidas ma õppima hakkan siin, eks ole, kuidas ma leian uusi inimesi. Et see on näiteks üks asja, millest ma alles nüüd vaikselt hakkan aru saama. Mm-hmm. Et see on okei, et ma ütlen, juh, ma ei oska, ma olen abi vaja, palun aita. Yeah. Ja siis noh, päriselt ka aidatakse, on ju. Et see ei ole kogu see, et ma pean kõik ise ära tegema. No võt, ma just mõtlen, et noh, sa mainisid seda noore mehena, on ju, et ja sa, siin kohal inimesed võivad mulle vastu vajalda, sina võid mulle vastu vajalda, aga mul on tunne, et meeste puhul on nagu kuidagi eriti see, et nagu sa pead olema mees, sul peab olema asjad figured out, sa ei küsi abi, sa teed oma asja, oma jõuga, on ju, et nagu mingi selline nagu stereotüüp, mis tõttu võib nagu eriti kuidagi nagu, ma ei tea, keeruline olla mingil hetkel ise endale tunnistada, et joo, ma ei olegi praegu kõige paremas koos, ma ei tea, mida ma teen. Ma tahaks küsida nagu, kas siis nõu, kas siis abi, kas siis puhtalt seda, et palun keegi kuulake mind ära ja et see on täiesti okei seda teha. Ma arvan, et see on oluline, et keegi sinusugune seda ütleb ka, sest noh, ma ei kütte ette, kui palju kas siis minu vanused või veel nooremaid vaatavad seda ja on tegelikult samas olukorras olnud nii, et aitäh nende heade mõtete eest. No vaimne tervis vaimseks terviseks, aga teine asi, mis veel meie tähelepanu ju vajab, on füüsiline tervis ja muskel, mida sina. Minul ei ole nagu isegi kui ma väga üritan ja ma olen olnud tegelikult väga motiveeritud küll sinu nendest sports videotest, aga ma tahtsin ikkagi sult isiklikult küsida, et nagu mina ja ma küsin, see ei ole nagu mina panemas ennast näiteks, et äkki mõni kuule samastub, see on nagu päriselt mina, ma ei ole aastaid suutnud regulaarselt enda keha liigutada ja ma olen see, kes pigem treenib enda aju, ma olen pigem see, kes istub päevad läbi arvutjadaga ja ma ei leia endast seda Mariat, kes läheks õue jooksma või kas või lihtsalt jalutama. Miks? Et miks ma seda ei leia või miks seda ei ole või mis mõttes... Esiteks võib-olla, miks sul seda vaja on ja teiseks, miks sa seda ei leia, kui sul seda vaja on? No, miks seda vaja on see, et mu selg valutab. Ja see selg jääb valutama, kui ma ei hakka teda treenima. Ma tean, okei, ma ei taha 100-aastaseks võib-olla elada, väga tore oleks, aga see ei ole mul nagu eraldi eesmärk, aga ma tean, et noh, praegu ma olen 20-ndates, noh, kohe varsti. Aga siis varsti ma juba lähenen 30-le ja siis on see, et nagu ma tean, et kõik need minu mingid sõbrad, kes on eluaeg sportlased on, et nemad on nagu füüsiliselt palju paremas vormis, et ma tean, mu nagu ratsionaalne aju saab aru sellest, et tegelikult seda on vaja. Aga ma ei ole suutnud seda harjumust endale sisse harjutada. Küll jõuksis on inimesed, keda ma ei taha näha. Käisin jooksmas üks korda, kas peavalutama enam ei tahanud mitte kunagi minna. Et see on olnud minu nii keeruline. Aga vett jõid enne võlaksid? No pärast jõin, aga pärast oli liiga hilja. Okei. Okay. Ja no ma ütlen,
kõigepealt absoluutselt, no liikumine on nii oluline. No, on, me ei saa rääkida vaimsest tervisest, enne kui me ei räägi füüsilisest tervisest. On ju. No, minu enda näitel ma lihtsalt päevad, millal tunnen ennast kõige sitamine on need, kus ma lihtsalt ei ole liikunud. Ja kuidas seda saavutada? See on väga raske vastata sellele, see on igale ühele nii erinev. Mina tunnen seda, et ma näiteks Berliinis ma proovisin, ma katsetasin, ükka katsetamisperiood ja ma reaalselt tegin seda mingi 5 a.m. klaabi, kohe kell 5 üles, kohe jooksma, nagu reaalselt kohe 5 minutiga majast välja, nagu kaitseväe sõike tamp oli peal, aga ma ise panin selle tambi peale endale. Ja mingi hetk see lihtsalt hakkas mulle, hakkas tervise peale nii irooniline kui see ei ole, et ta oli liiga karm. Ja noh, mina olen kuidagi sõikse tasakaalu praegu leidnud, et ma lihtsalt üritan nautida nii palju, kui ma saan neid hetki, kui ma liigun, et boostida nagu ennast järgmine kord liikuma. Ja see tähendab ka seda, nagu me juba enne rääkisime, et kui mul on halb trenn, siis ma nii-öelda embracein seda või noh, ma nagu ütlen endale, et see on nüüd halb trenn, aga homme tuleb jälle või üle homme tuleb jälle. Ja see samamoodi ka see, et ma ei tee iga päev trenni. Näiteks üks sõbranna, kes on jälginud mind TikTokis või vist Instagramis, on nagu arvanud, et ma tengi iga päev seda. Mulle ei kaalgu, no, täpselt, see on see, see naljaks illusioon, ma ise ei mõelnud üldse selle peale. Aga ma lihtsalt panen, noh, see päev, kui ma treenin, ma panen selle numbri, mis on järgmine sellest, mis eelmine oli. On ju. Ja see on sõike tore, no jälle sõike sotsiaalmeedia olemus. On ju. Aga näiteks väga näide, eelmine nädal ma lihtsalt ma ei käinud üldse jõusaalis, null. Ma sõike käinud jooksmas, ma lihtsalt ei teinud mitte midagi. On ju. Ja no ongi halb olla. Ja no, mina ongi. Viimased kredi 5 aastat, noh. Et ja mis aitab, on lihtsalt see, et ma hommikul tõusen üles, no ma ei lihtsalt ei viitsi ja siis mingi osa minust on lihtsalt nagu peksab, on ju, no, nii-öelda ajus, et no mine. Ja siis ma tõusen püsti ja siis mingi esimesed 5 minutit uksest välja minnes on ikka veel mingi, ja kus ma jalutuskepp on, ma ei viitsi. On. Ja siis tuleb see energia. Et no see on reaalne nagu narkootiku minu jaoks, kui ma saan liikuda. On. Et no see ei olegi, lihtne vastus on väga raske, lihtsalt mine. Ei, jaa, no eks see ongi tegelikult rasketele küsimustele on lihtsalt vastused, aga noh, need vastuste nagu kuulda võtmine on raskem, aga võibolla, mis ma võtaksin siit su vastusest välja, on tegelikult see, et noh, sa tõid välja, et sa nagu, isegi kui sul on see halb trenn, sa tead, et nagu iga trenn ei ole selline, et sa üritad nagu, võibolla ma pean lihtsalt, ja noh, ka kuulajad, kellel on sama olukord, lihtsalt saama selle ühe hea kogemuse kätte, okei, võibolla ühest ei piisa, võibolla sa pead nagu võtma mingi perioodi, kus sa käid no matter what ja sa ütled endale, no see on tegelikult, see on päris hea plaan, see on nagu me koos jõuame praegu mingi plaanini, on ju, et järgmised mingi, kuu aega on ju, sa teed või kuu aega otsustan, et ma nüüd teen mingisuguse, ma ei tea, tihedusega, lähen liigutan ennast ja kui see tõesti peale ka kuut aega on igakord nii kohutav, siis ma ei pea seda rohkem tegema, aga ma lihtsalt olen päris kindel, et see tegelikult ei ole nii kohutav ja ma pean saama lihtsalt piisavalt neid nagu häid kogemusi, et siis olla endale mingi mäletad, kui hea sul olla on. Ja jalutamine aitab ka. Ja jalutamine mulle meeldib küll ja see on lihtsalt nii ajakulukas, mul ei ole aega selle jaoks, mul nagu see, mis sa sealt saad, sa saad selle nii pikka aja peale, et sellepärast see ole nagu mul võibolla kõige lemmikum. Okei, okay, ma siis mõtlen, et see on nagu sõike hea, noh, spordi maailmasse sisenemise viis on ju. No, et no, see ongi see, et sa ei viitsi joosta, sa ei jaksa, sul hakkab pea valutama, see on rõve, sa lihtsalt, noh, kõnni natuke kiiremini, veel kiiremini, ops, juba jooksed, no problem. No problem. Ma pean alustama artastiga sellest endale reaalselt jalanõude ostma, sest ma sain teada, et ma olen jõuksi jalanõudega, millel on üliõhuke talt käinud jooksmas ja siis ma imestan, et mul selge valutab, põlved valutavad, pea valutab, et kõik lappab. Aga no igal juhul ma arvan, et oluline on ikkagi pigem see motivatsioon, see spark ja kogu see nagu vaimne mindset. Ja oluline seda on krõpsu süüa, Coca-Colat juua ja olla lihtsalt diivani peal, laisk. Siis sa harrastad tugitoolisporti. See on ka sport. Seda ma alati ütlen endale, see on nii toksik. Ma ütlen endale, et ma ei treeni, et ma ei käi trennis, aga vähemalt ma treen oma aju. Ja nagu ma tean, et see ei lue mitte midagi. No excuses. Ma pean ütlema endale midagi, et seda põhjendada. No igal juhul me ei pea rohkem minu treening kava siin koos lahkama. Liigume edasi meie tänase nagu viimase segmendikese juurde, mis on ainus segmendike, mille puhul siis, ma ju ei saatnud sulle neid küsimusi, on ju. Ah, see rapid fire. Rapid fire, jah. Rapid fire tuleb nüüd. Ja naljaks on see, et me oleme nagu korduvalt teinud endas episoodides rapid fire-aid.
Aga see ei ole kunagi päriselt rapid fire, sest esiteks ma ei küsi kiiresti neid, sest rapid fire on see, et ma küsin vastad, küsid vastad on, et see on nagu kiire. Ja teiseks nagu need küsimused on ka sellist, et neile ei saa väga kiirelt vastata. Nii et täna ma nagu üritasin päriselt rapid fire teha, aga selle jaoks on sul vaja ka su telefoni, kas see on sul olemas? Mul on Nokia. Sul on Nokia, aga Nokias saad ka vastused, see on okei. Okay. Margus, toomul pole. ta ei too praegu või? Ei. Ei, Margus ei ole täna. Vallandest, okei. Okay. Ootan siit selle. Ma üritan, et oleks rapid fire paar asja, sa pead sealt vaatama, aga no siis anname andeks, et kus siis... Kus ma vaatan seda Instagramis, kus ma vaatan? Ma annan sulle teada, kui küsimus tuleb, siis sa saad teada. Esimene ei ole seotud sellega, need peaset on sul valmis, aga kohe pole vaja. Kas sa oled valmis? I'm ready. Okei, okay, ma tahaks see mingi tik häält ka panna, et oleks nagu päriselt rapid fire tunne. Okei, okay, valmis. 3, 2, 1 läks. Kas sa oled hommiku või õhtu inimene? Õhtu inimene. Vaata, aga see ongi see probleem. Ma tahaks küsida, miks? Ma tahaks arutada, et okei, okay, aga miks sa siis kell 5 hommikul jooksmas käisid? Okei, okay, me ei saa seda arutada, ma küsin su me ei saa, aega pole. Mis on sinu äratus kella helin? Väga erinev. Ma pängin näitama nüüd sa pead laskma meile, ja. See on küll kõige aeglisem rapid fire üldse. Ei ole, see on kõige kiirem, mis meil siin saates olnud. 6.50, kuidas ma lasen sulle seda? Nii, mikris see lase? Oota. See. Sa ootasid seda tööd seda või? Ei, vastupidi, miks see nagu läheb nii täpselt kokku sellega, mis ma kujutan ette, et sinu nagu see ommiku äratuse kella helin on. See on meil lihtsalt on küsimus, mida ma olen meil nagu läbi aegade külalistelt küsinud. See on alati väga tore ennustada, kas keegi on nagu mingi see tuut või on mingisugune harp vibe. Ei, aga see on väga tore helin. Mis sind elus tõsiselt närvi ajab? Oi, närvi ajab. Oota, ma mõtlen praegu. See, kui ma ei saa hakkama millegagi. Näiteks oli esimene, mis tuli pähe praegu. See on hea vastus. Mis oli sinu viimane Google search? Viimane Google search. Kuidas ma näen seda üldse? No lähed Googlisse. Tähendab, kas sul on search history sealt? Ootame. Google.com lihtsalt või? No või ma ei tea, te Safari lahti, seal peaks olema ju. Daniel Mägi. No ma ei kes, ma ei saa küsida, miks või mis, see on rapid fire, aga... Ja siis see võibolla ei ole kõige huvitam, aga tegelikult enne seda oli rongi sõit sõnad. Sest ma laulsin seda. No, see on ka väga Andreaselik. Kuidas sa käännad seda? Nii paljud inimesed välismaal kutsusid mind Andreaks, mis on naise nimi. Andrealik, väga Andrealik Google search. See on hea küsimus. Mis on sinu top 1 piece of dating advice? See oli kuule küsimus. Top 1 dating advice. Teeme nii, et sa võid aega võtta. Ma tahan pikemalt kuulata, mis su dating advice on. Mina ise ei saa seda rapid fire teha, sest mul on liiga huvitav. Jaa, mul on huvitav. Võibolla selline natuke unorthodox viis. Ma kirjutan... tüdrukutele niimoodi, et ma et saame kokku, et ma olen hästi halb pick-up lineri kirjutaja, et mulle meeldiks nagu näost näkku kokku saada, on siis mingi jalutuskäik, tass kohvi, tass teed on ju söök, vahet pole, et mis sa arvad sellest, et kas see on nagu okei okay, või pigem nagu mingi, et wow, way too fast. Yeah. Nagu reaalselt põhimõtteliselt võid selle praegu transkribeerida ja kirjutada, see ongi nagu minu esimene, kuidas ma approachin. Ja siis reaalsus on see, et väga paljud on lihtsalt mingi wow, on ju, calm the fuck down. Ja siis mõni inimene ongi mingit, oi, lähme. No samas, aga vaata sellega, sa juba ka välistad kõik need inimesed, kes ei ole nagu umbes nagu valmis kohe nagu asju tegema, vaata. Et siis sa jõuad ka nende inimestele, kes ongi mingi, oi, jah, suva, lähme, teeme, saame, on ju. Sest jah, nagu, ma ei tea, päris elus nagu rääkides sa saad nii palju parem, nii palju rutem, sa saad aru, kas see vaib on seal või ole, on ju. Ei, see on üli hea advice, sest nagu üks kõik populaarne see mingi Tinderis pikalt chatimine on siis minu mõelest see päris elu, nagu sa kohe filtreerid need vennad välja, kellega niikuni midagi ei tule ja see on nagu väga, väga hea nõuanne. Viimane küsimus. Minu, Anna ja Heleni nagu vaieldamatud kõige lemmikum TikTok sinu poolt on Book Big, Book Long, kõik need TikTokid. Mis on viimane raamat, mis sa ise lugesid? Kas läbi lugesin või hetkel loen? No mõlemat, ma tahan mõlemat teada siis. Läbi lugesin üks raamatu nagu Ego is the Enemy, Ryan Holiday poolt. Ta on üks USA kirjanik, räägib väga palju ka stoitsismist, mis on mingi iidne filosoofia. Ja siis ta põhib neid nagu erinevates raamatutesse. Ego is the Enemy, ego on vaenlane, eesti keeles on ka olemas. Ja nüüd praegu ma loen John Steinbecki, ilukirjanduslik raamat, John Steinbeck Hommiku pool Edenit või East of Eden. Inglise keeles. See on siuke
No see on täiesti klassika nii-öelda. Ja ma ingliskeeles on jah kuulnud eesti keeles. Steinbecki nagu viimane teos, enne kui ta suri minu teada. Sõike põhimõtteliselt nagu Ameerika tõde ja õigus, ma tooks paralleeli, kus ongi nii-öelda kaks pere ja sõiksed draamad ja noh, meeletult ja raamat mulle kuidagi. Ma ei tea, need pere teemad kuidagi väga istuvad, et see on... Mm-hmm. On sul mingisugune hea nagu raamatu top 1 soovitus ka või? Ma praegu spontaanselt tuli see. Jaa, see on nii naljakas, sest ma teen... õega, noorem õega teen ka podcasti, aga me ei ole mitte ühtegi osa välja lastunud, ma tahan teha kõigepealt nagu mingid osad valmis, et nagu olla järjepidev ja siis... Oh, mis asja, päriselt? Jah, päriselt. Mida, oota, sa oleksid alustada sellest? ei lasta praegu jääb, no ilmselgelt okay. Ma mainisin ära selle praegu, eks ole, Andres on siin uhke edev, aga miks ma seda mainisin on see, et me räägime, meil ongi sellised nagu teemapäevad ja üks on nagu raamatu reede. Oh, ja siis me, kui hea! Ja siis me rääkisime, et Ma valmistasin mõned küsimused ette. Üks küsimus on see, et mis on sinu lemmikraamat läbi aegade. Ja nii naljakas meil tuli mõlemal täpselt sama vastus, nii temal kui minul. Nii. Ja see on Trevor Noah, Born a Crime. Oh. Trevor Noah on siis eks ole nii-öelda Lõuna-Afrikast pärit no, alustas stand-up koomik ja nüüd siis läks USA-sse saatejuhiks. The Daily Show on eks mm-hmm. nagu see poliitilis satiiriline saade neil seal. Ja tegi seda nüüd 7 aastat. Ja tema kirjutas siis oma... No siis oma saamisloos tegelikult, et ta sündis ja see on Born a Crime, sest ta sündis Lõuna-Afrika vabariigis apartheidi ajal, mis oli siis eks ole nagu noh, meeletult selline karm periood Lõuna-Afrika ajaloos, kus siis oli nii-öelda noh, täis sellist rassismi sõna otsus mõttes. Ja ta sündis siis perre, kus ema oli mustanahaline ja isa oli siis valge Šveitsist. Mm-hmm. Ja see oli siis tegelikult illegaalne tol hetkel. Et ta üldse sündis sellises nagu peres. Ja no need kirjeldused, kuidas, mis ta seal läbi elas ja no, täiesti crazy. Crazy. See ehk tema eluloraamat põhimõtteliselt? Tema eluloraamat, jah. Okay. Täpselt. No siis mul on nii palju soovitusi siit episoodist täna välja võtta, aga see läheb siis ka sinna Andrease soovituste listi. Väga crazy tõesti. Kogu see episood on väga crazy olnud ja mul on veel, nagu me võiksin siia järje teha, mul on veel nii palju mingid lisa küsimusi siia tekkinud. Oota, kas me hakkame lõpetama või? Sest mul tegelikult kirjutasin luuletuse ka selle podcasti jaoks. Oh my god, ei ole võimalik, appi, palun. Ei, oota, mul on hea mõte. Kui Frans käis meil külas, nii. Siis me lõpetasime episoodi ühe nagu naljaga. Ja seal ei olnudki autrot, sellest lõppes selle naljaga. Minu mõelest võiksime selle luuletusega teha sama. Ma panen oma arvuti ära ja me kõik võtame nagu asendid sisse ja kuuleme seda luuletust ja sellega see episood nagu lähebki õhtusse. Nii. Ma vaatan kaamerasse siis on ju. Vaata sinna vasakpoolsesse kaamerasse ja ma olen valmis. Maria podcast, luuletus. Ilma nõues sügisene, teeme tasku häälingut. Kes on külas? Hissakene! Andreas, otse käärikult. Maria, Helen, Anna koos valmistavad episoode. Oktoobris jälle uues hoos teevad fänni loose. Juttu vada kestab kaua, rääkida võiks terve öö, aga täskid kuhjund laual, pärast lõbu, enne töö. Ja kui lõpuks valmis saab, Podcast kook, ahjusohe. Siis internetis teretab uus osa, mine kuula, loe.